Nyob li ntu no kuv yuav tham rov qab los txuas ntxiv Tub Ntxoov Kav thiab. Es seb nyob li ntu no ho yuav muab tham mus tau lom zem thiab zoo mloog li cas na. Txawm yog tias muab tham tau zoo li cas los vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog sawv daws, nej txhua txhua leej txhua tus los kuj tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es peb sib coj qab koom mloog Tub Ntxoov Kav ntu no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb Tub Ntxoov Kav lub neej nyob li ntu no ho yuav muab tham mus tau zoo li cas na. Ces txawm nyob rau hauv ib lub zos Hmoob hu ua lub zos Hav Tshauv no, txawm muaj ib tug yawm tswv zos lub npe hu ua yawg Txav Yeeb no. Mas yawg Txav Yeeb lawv cuab kwv tij ces txawm yog cuab kwv tij xub xub los mus nyob rau hauv lub zos no. Ces yawg Txav Yeeb lawv cuab kwv tij no, lawv yeej ua nom ua tswv thiab kav lub zej lub zos no twb los tau ib ob tiam neej lawm. Mas los mus txog rau tiam yawg Txav Yeeb ntawd, yawg Txav Yeeb los hnub nyoog kuj thaj tsam li ntawm 50 tawm lub xyoo lawm thiab. Yawg Txav Yeeb tab tom tshuav ib tug ntxhais ntxawm, dua li cov ntxhais hlob ces lawv twb mus ua neej tag lawm. Yawg Txav Yeeb tshuav ib tug tub ntxawg thiab ib tug ntxhais ntxawm kuj tseem nrog yawg Txav Yeeb nyob xwb. Tus ntxhais ntxawm ces lub npe hu ua Yeeb Yaj Sua no. Yeeb Yaj Sua kuj yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj, thiab yog ib tug ntxhais nquag thiab mloog lus, yog ib tug ntxhais uas tham lus nrog leej twg los kuj tham luag ntxhi xwb. Nyob rau tib lub xyoo ntawd ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv tej tub, lawv kuj nyiam nyiam Yeeb Yaj Sua kawg li thiab. Tiam sis Yeeb Yaj Sua kuj ho tsis tau muaj ib tug raug nws siab ntxim nws plawv, ces nws kuj tsis tau kam mus ua nyab thiab. Ces txawm nyob nyob los rau ib nyuag ntu rau tom qab ua ciav muaj ib hnub, ces txawm muaj ib tug yawg puab thawj thiab nws tus tub nkawd txawm tuaj ncig yuav nyuj txog rau hauv yawg Txav Yeeb lawv lub zos. Ob txiv tub puab thawj thiaj li tau los mus thov chaw so rau hauv yawg Txav Yeeb tsev. Ob txiv tub puab thawj no tus leej txiv lub npe hu ua yawg Npoj Thaub Cas, ho tus tub lub npe hu ua Npom Xuv no. Ces yawg Npoj Thaub Cas nkawd ob txiv tub kuj tau los mus so rau hauv yawg Txav Yeeb tsev. Nyob rau thaum nkawd los txog lub sij hawm ntawd ces tab tom yog lub hnub poob lawm ib pliag lawm. Ua ciav yawg Npoj Thaub Cas tus tub Npom Xuv no txawm tig tuaj mus pom, ua cas tus ntxhais Yeeb Yaj Sua ua hauj lwm nquag plias rau ub rau no pub qaib pub npua, thiab tab tom rauv tau ib lub cub tawg, tab tom yuav ua mov noj xwb. Tus tub Npom Xuv thiaj li tau hais rau nws txiv Npoj Thaub Cas hais tias, Ub txiv, ua cas tus ntxhais hluas nkauj Hmoob no es yuav mus zoo nkauj thiab ntxim siab tag npaum li no li? Kheev lam muaj txoj hmoo es kuv tau nws los ua kuv txij kuv nkawm, tau los ua kuv niam neb tus nyab. Kuv xav lawm hais tias tus ntxhais no yog ib tug ntxhais nquag, thiab yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev. Yog tau tus ntxhais no lawm ntshe yuav tsis txaj muag rau lub teb lub chaw kiag li. Yawg Npoj Thaub Cas thiaj li tau hais rau nws tus tub hais tias, Me tub, yog hais tias koj ho nyiam thiab ntshaw raug tus me ntxhais no mas tsis nyuaj li, vim kuv los kuj ho paub yawg Txav Yeeb zoo, thiab yawg Txav Yeeb wb los kuj yog phooj ywg thiab. Yog koj ho xav tau thiab koj ho nyiam yawg Txav Yeeb tus ntxhais no tiag ces kuv mam li nqis tsev hais rau koj xwb, seb koj puas nyiam tiag lauj. Txoj kev ua txij ua nkawm, txoj kev ua niam txiv nyob tsis yog ua ib pliag, tiam sis yuav ua mus tag ib sim neej na. Tus tub Npom Xuv thiaj li hais tias, Ub txiv laus, kuv mas yeej nyiam thiab ntshaw heev. Yog muaj txoj hmoo kuv tseem tau tus ntxhais Yeeb Yaj Sua no thiab, mas kuv xav lawm hais tias tus ntxhais no yuav los mus tsav kuv lub neej, thiab yuav tsis pub neb ua niam ua txiv tu siab kiag li. Ces ob txiv tub kuj txawm sib sib tham ib pliag ntshis ntev loo. Tus txiv thiaj li tau hais rau tus tub hais tias, Me tub, yog koj ho nyiam thiab ntshaw npaum li no lawm, ces cia kuv mam li nrog yawg Txav Yeeb sib tham. Yog yawg Txav Yeeb ho kam thiab no, ces peb cia li npaj tshoob npaj kos sai sai li plaub tsib hnub saum ntej no xwb. Ua rau tus tub Npom Xuv mas kuj yog zoo siab kawg li thiab. Npoj Thaub Cas thiaj li tau mus nrog yawg Txav Yeeb sib tham thaum lawv twb noj hmo tag, es tus ntxhais twb ho mus pw lawm. Ces Npoj Thaub Cas thiaj los nrog yawg Txav Yeeb nkawd ob tug kuj txawm sib sib tham. Ces Npoj Thaub Cas thiaj li tau hais rau yawg Txav Yeeb hais tias, Ob npawg Txav Yeeb, tau ib xyoos kiag lawm kuv tsis tau tuaj saib koj lawm, peb zej peb zog los kuj nyob tsis deb tsis ze xwb thiab. Tiam sis Yeeb vim yog nyias los kuj ho muaj nyias qav nyias num thiab, nyias kuj muaj nyias ib leeg ib txoj hauj lwm yuav ua thiab. Yog li no peb thiaj li tsis tau tuaj mus sib zaum sib tham pem li no lawm. Twb tau ib lub xyoos no uas kuv los kuj tsis tau tuaj saib neb, ho neb los kuj ho tsis tau tuaj saib kuv lawm thiab. Yawg Tsav Yeeb kuj hais rau tus yawg Pub Thawj Npoj Thaub Cas hais tias, Ub npawg lauj, yeej yog li koj hais lawm thiab, kuv tseem nco Nyob rau lub xyoo tag los ntawd, kuv poj niam wb kuj ho ncig tuaj txog puag nraum nej zej nej zos, kuj tau los so hauv koj vaj koj tsev. Koj kuj siab zoo, koj kuj muab tau ib tug npua coj los tua rau peb sawv daws tau noj mas kuv kuj tseem nco koj lub txiaj lub ntsig kawg li thiab. Hnub no koj ho tuaj txog kuv vaj kuv tsev, txawm yog kuv ho npaj tsis tau ib pluag mov kom tsim nyog rau koj ho tau coj los noj los koj tsis txhob tu siab. Tshuav lwm niaj lwm zaus kuv ho npaj txhij los kuv mam li npaj kom ho tau ib pluag nyuag zoo ntxuag rau koj ho tau noj thiab. Es neb ob txiv tub ho tuaj ua lag ua luam txog rau kuv sab teb sab chaw no, neb ho yuav mus ua lag ua luam los qhov twg ntxiv thiab? Yim Poj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Ub, wb cov nra thiab tej khoom tuaj ua lag ua luam ces yeej yog tuaj xaus rau hauv koj lub zos no tag lawm. Tej zaum wb yuav ua lag ua luam li ib hnub ob hnub rau hauv koj lub zej lub zos no xwb. Wb ntseeg hais tias tej zaum yuav muag tag wb tej ntaub tej xov lawm ces tej zaum wb yuav rov qab lawm. Tiam sis kuv ho muaj ib co lus xav tham qhia rau koj, tsis paub hais tias xyov piav thiab hais rau koj lawm es koj ho puas xav li cas thiab. Thaum ntawd ces tus yawg Txav Yeeb thiaj li tau teb rau tus yawg Pub Thawj hais tias, Ub, phooj ywg, phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb no lawm muaj dab tsi los kav tsij hais los mas. Ces tus yawg Pub Thawj thiaj txawm hais tias, Nyob rau lub xyoo nram ntej uas kuv tseem tuaj tuaj ua lag ua luam rau koj sab teb sab chaw no, mas koj tus me ntxhais Yeeb Yaj Sua tseem yau yau thiab me me xwb. Los rau lub xyoo no ua cas yuav loj tiav nkauj thiab zoo nkauj heev li lawm, mas kuj tsis muaj dab tsi thiab. Xav nug koj ua npawg hais tias, yog hais tias kuv tus me tub Npom Xub no ho nyiam thiab ntshaw raug koj tus me ntxhais, phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb no lawm, tsis paub hais tias koj puas yuav kam koj tus me ntxhais rau kuv tus me tub Npom Xub no coj mus ua txij ua nkawm, coj mus ntxiv mus ntxhua no. Thaum lub sij hawm no ces txawm ua rau yawg Txav Yeeb kuj nres kiag ib pliag thiab hais rau tus yawg Pub Thawj hais tias, Npawg Npoj Thaub Cas los, phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb no lawm, txoj kev yuav quas tub quas ntxhais coj los mus sib yuav ua txij ua nkawm yeej yog ib qho zoo kawg. Tiam sis yuav yog tej tub tej ntxhais tej me tub me nyuam txawj ua lub neej, yog lawv ho txawj ua lub neej lawm ces tej zaum peb kev phooj kev ywg los yog kev neej kev tsav yuav tsis muaj kev tu siab tu sau. Tiam sis yog hais tias tej me tub me nyuam ho tsis txawj ua lub neej, ua lub neej rov qab rov quav rais, ua lub neej tsis sib nkag siab tsis txawj sib hlub sib huab sib hwm, ces ntshe yuav ua rau peb tej kev phooj kev ywg ho yuav tu thiab. Kuv xav tias phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb no lawm, ces cia wb ua phooj ua ywg li no mus xwb. Wb tsis txhob quas tub quas ntxhais los mus sib yuav sib sau ua txij ua nkawm, tsam ho yuav tu wb kev phooj kev ywg thiab. Yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais kiag rau yawg Txav Yeeb hais tias, Ob, npawg Txav Yeeb, koj hais li ko yog txhais tau hais tias koj yuav tsis kam koj tus ntxhais rau kuv tus tub no los? Phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb no lawm, kuv ntseeg koj siab, thiab koj los kuj ntseeg kuv siab. Koj tuaj txog kuv teb kuv chaw kuv zej kuv zos los koj tsuas paub hais tias muaj kuv. Kuv tuaj txog koj zej koj zos los kuv tsuas paub hais tias muaj koj xwb. Ua cas hnub no koj tus ntxhais xwb es koj txawm yuav tsis kam rau kuv tus tub mas? Yawg Txav Yeeb thiaj li tau hais rau yawg Npoj Thaub Cas hais tias, Ub, phooj ywg, txhob rau maj chim mas. Hais txog ntawm kuv tus me ntxhais, nws tsuas yog ib tug ntxhais qhua xwb, tsuas yug thiab tu los mus rau saum luag xwb. Leej twg npab ntev ces ua twg sev, twg npab ncab ces ua twg nyab xwb. Txawm yuav muab qua rau leej twg thiab qua rau koj tus tub los yeej tsuas zoo tib yam nkaus xwb. Qhov kom kuv cia li muab qua rau koj tus me tub mas tej zaum kuv yuav ua tsis tau. Yog hais tias kuv tus me ntxhais yeej kam thiab nyiam koj tus tub tiag, koj tus tub los yeej nyiam ntshaw raug kuv tus me ntxhais tiag, qhov no yeej yuav tsis nyuaj rau wb ob tog. Ho yog hais tias kuv tus me ntxhais ho tsis nyiam koj tus tub, los sis luag koj tus tub ho tsis nyiam kuv tus ntxhais, ob tog ho tsis sib nyiam, no ces tej zaum kuv kuj yuav qua tsis tau thiab. Vim tej me nyuam lub neej tsuas xav kom lawv mus ua lub neej zoo, es tsis txhob mus ua neej nrog lub kua muag thiab nrog txoj kev lwj siab ntxhov plawv. Thaum ob tug sib sib tham tag, ces tus yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Tsuas lam hais qhia rau koj paub xwb. Yog hais tias nyob nyob tom ntej koj tus me ntxhais ho tsis nyiam kuv tus tub los cia li, ho yog koj tus me ntxhais ho nyiam kuv tus tub los tej zaum kuv yeej yuav tuaj coj koj tus me ntxhais los rau kuv tus tub thiab. Ces ob tug kuj sib sib tham tag, kuj tham kev noj qab nyob zoo tag, ces twb hmo no ib hmo mus txog ntua thaum lub ntuj yuav kaj, ua ciav tus ntxhais txawm sawv los ua tshais ntxov ntxov. Thaum tus ntxhais tab tom los mus rauv tau lub qhov cub, ces ua cas tus ntxhais txawm sim hnov kiag zoo li muaj leej twg los mus txoj ntua ntawm nws nraub qaum tuj nyuag dub nciab sawv ntsej ntsees. Tus ntxhais thiaj li saib zoj ib sab tes cia li cev kiag ntawm tus ntxhais nraub qaum los mus khawm kiag tus ntxhais lub duav ntag no na. Ces tus ntxhais thiaj li ceeb ib plhaw qw kiag tam sim ntawd ces ub, niam txiv thiaj li sawv ntsuag qees, tus ntxhais thiaj li saib zoj ua ciav ho yog tus tub npau xuv txawm cia li sawv tib pob ntawd thiab hais rau tus ntxhais uas yog Yeeb Yaj Sua hais tias, Koj txhob ntshai kuv, kuv tsis ua li cas rau koj. Tiam sis tiag tiag nws twb cev nws sab tes los mus khawm Yeeb Yaj Sua lub duav lawm, ces twb ua rau Yeeb Yaj Sua ntshai ntshai tus tub hluas pub thawj ntawd lawm no na. Thaum no ces Yeeb Yaj Sua niam thiab txiv thiaj li sawv los hais rau Yeeb Yaj Sua hais tias, Me ntxhais, yog ua li cas? Tus ntxhais ntawd thiaj li tau teb rau niam thiab txiv hais tias, Ub, niam thiab txiv, twb yog tus hluas ntawd ua saib tsis taus kuv es nws txawm yuav ua phem rau kuv ntag. Niam thiab txiv thiaj txawm hais tias, Ub, me ntxhais, txhob ntshai, wb ua niam ua txiv nyob rau ntawm no lawm, ces ua siab tus tus txhob ntshai na, wb mam li hais. Thaum ntawd ces tus tub npau xuv thiaj li tau hais rau Yeeb Yaj Sua niam thiab txiv hais tias, Ub, thov txim lauj, kuv twb tsis tau ua li cas rau nws os, tsuas yog hais tias nws sawv los ua tshais ib leeg es tsaus ntuj nti, kuv tsuas lam sawv los ua nws luag xwb es ntshe nws ceeb kuv, nws lam ntshai kuv xwb. Tiam sis niam thiab txiv yeej paub zoo hais tias tus tub no mas tej zaum nws kuj yog ib tug neeg yuav coj tsis tshua tus pes tsawg. Niam thiab txiv thiaj txawm hais tias, Tsis ua li cas los mas, lwm zaus yog yuav ua dab tsi no los yuav tau saib kom tseeb na mam li ua. Thaum ntawd ces tus hluas ntawd thiaj tau rov qab los pw, ho tus leej niam thiaj sawv nrog tus ntxhais ua tshais tiav tua tau ib tug qaib rau sawv daws tau noj. Ces tus tub hluas ntawd txaj txaj muag kawg li thiab, ho tus yawg Npoj Thaub Cam los kuj txaj txaj muag. Nws kuj cem cem nws tus tub hais tias, Me tub, ua dab tsi yuav ua li ko? Ib tug txiv neej yawg na, yuav tsum ua lub siab tias txias me. Yog koj xav tau tus ntxhais no tiag, koj yuav tsum ua lub siab ntev, coj kom zoo zoo, kom luag pom yus txoj kev zoo tso. Ib hnub twg luag yeej yuav tsum qaug quav nyiam yus thiab hlub yus xwb. Koj tsis txhob coj koj lub siab ceev ceev li ko na. Ces kuj txawm noj me ntsis tshais tag xwb, ob txiv tub no nkawd thiaj li mus ncig muag nkawd tej khoom nyob rau hauv lub zos Hmoob no. Cov Hmoob hauv no los kuj pab nkawd yuav nkawd tej khaub ncaws, tej pam vos chaw puas, los mus nrog tej ntaub tej xov. Yog li no nkawd kuj ncig muag tib hnub txwm nkaus xwb ces nkawd tej ntaub tej xov, tej pam vos chaw puas twb ho tau muag poob tag nrho lawm. Nkawd thiaj li tau los mus hais rau yawg Txav Yeeb hais tias, Ob, npawg Txav Yeeb, hnub no muag tej khoom tag lawm ces tej zaum hmo no wb yuav maub rov qab mus tsev. Es nco ntsoov cov lus kuv tau hais rau koj na. Kuv mus tej zaum tsis ntev xwb kuv yuav rov qab tuaj. Es kuv yuav tuaj kom hnov koj ib lo lus tseem ceeb, koj ib lo lus ruaj khov na. Yawg Txav Yeeb thiaj txawm hais tias, Ua li ntawd los mas, ces neb ho rov qab mus tsev tso es, neb ho mus ob peb hnub tso neb tuaj tso, kuv nrog tus me ntxhais tham seb ho muaj dab tsi no los mam li rov qab teb rau neb. Ces ob txiv tub thiaj li tau sawv kev thiab tawm hauv lub zos no mus lawm no na. Ces twb nyob nyob los mus rau tom qab muaj ib hnub ces ob niam txiv uas yog yawg Txav Yeeb nkawd thiaj li tau nrog tus ntxhais tham. Tus leej txiv thiaj li tau hais rau tus ntxhais hais tias, Me ntxhais, koj los zaum tom no es koj niam thiab koj txiv wb nrog koj tham seb. Ces tus ntxhais Yeeb Yaj Sua kuj txawm los mus zaum rau tom tus leej niam thiab leej txiv, ces tus leej txiv thiaj li tau hais rau tus ntxhais tias, Me ntxhais, tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis koj puas nco tau ob txiv tub pub thawj uas yog yawg Npoj Thaub Cas thiab nws tus tub Npom Xu nkawd lawm? Tus ntxhais thiaj txawm hais tias, Nco tau kawg, es yog muaj dab tsi? Tus txiv thiaj li tau hais rau tus ntxhais hais tias, Me ntxhais na, yawg Npoj Thaub Cas wb mas yog phooj ywg zoo, wb yeej sib paub puag thaum koj txiv tseem ua hluas nraug los mus tas li no lawm. Tam sim no nyias kuj los ua nyias neej lawm thiab. Yawg Npoj Thaub Cas los nws kuj yog ib tug neeg zoo thiab. Mas nyob li zaum tag los ntawd uas yawg Npoj Thaub Cas thiab nws tus tub Npom Xu nkawd tau tuaj txog rau hauv peb zej peb zos, tau los pw hauv rau peb tsev no, mas yeej hais ncaj rau koj ua ntxhais paub hais tias yawg Npoj Thaub Cas tus tub Npom Xu no mas nyiam koj heev na. Nws nyiam koj heev li. Yog li no yawg Npoj Thaub Cas thiaj li tau nrog kuv tham txog qhov hais tias seb kuv puas kam muab koj quas rau nws tus tub no. Tiam sis kuv tsis paub yuav teb nws li cas, tej no yog nej cov hluas lub neej lawm. Koj puas xav hais tias koj nyiam yawg Npoj Thaub Cas tus tub thiab? Yog koj nyiam yawg Npoj Thaub Cas tus tub Npom Xu no, ces tej zaum koj niam thiab koj txiv wb ho yuav tsis txwv tsis txiav thiab. Ho yog hais tias koj yeej tsis nyiam no ces tej zaum wb mam li tso xov thiab hais rov qab mus rau yawg Npauj Thaub Cas xwb. Thaum no ces tus ntxhais kuj tsis kam li. Tus ntxhais Yeeb Yaj Sua thiaj txawm hais tias, Ub, niam thiab txiv, neb txawm hais li ko los peb zaum kuv ua ntxhais ces kuv yuav tsis kam na. Rau qhov tus hluas ntawd kuv yeej paub lawm hais tias nws yog ib tug cwj pwm coj tsis zoo. Txawm kuv mus nrog nws ua neej los tej zaum yuav tsis muaj kev sov siab. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj tsis nyiam nws kiag li thiab. Kuv ntsia nws lub ntsej muag xwb kuv yeej paub hais tias tej zaum nws yog ib tug neeg siab ceev, yog ib tug neeg coj tus cwj pwm tsis zoo lawm. Ces tej zaum kuv yuav tsis kam mus yuav nws, thiab kuv lub neej ib sim neej mas kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav mus yuav tus mab tus suav, kuv yuav mus yuav ib tug neeg uas tsis yog yus tus Hmoob li na. Txawm tsis muaj tus yuav kuv los tej zaum kuv yuav nrog neb ua niam ua txiv nyob li no mus kom txog hnub kawg los yog mus kom tag ib sim neej xwb, mas tej zaum kuv yuav tsis kam mus yuav li. Niam thiab txiv kuj hais hais los tus ntxhais kuj hais tias tsis kam yuav, ua rau niam thiab txiv kuj tsis pom qab hais li cas lawm thiab. Ces kuj txawm cia li kav liam li ntawd, twb nyob nyob ntshe twb los mus tau ntshe ob peb hnub rau tom qab thiab muaj ib hnub ces yawg Npauj Thaub Cas thiaj nrog rau peb tug laus neeg thiab nrog rau nws tus tub lawv. Lawv tuaj zaum no mas lawv nqa nyiaj nqa txiaj tib si tuaj thiab. Lawv thiaj li tau tuaj txog rau hauv tus yawg Txav Yeeb tsev, thiaj li tau rub rooj rub tog los mus zaum. Ces lawv kuj txawm tau noog qhov teeb meem uas lawv tuaj zaum no mas lawv tuaj coj tus ntxhais ntag no na. Ces yawg Txav Yeeb thiaj txawm hais rau lawv hais tias, Ob, yog tham txog qhov no ces kuv tsis pom qab yuav tham li cas thiab. Kuv los kuj yuav tsis txwv tsis txiav, tiam sis nyob li ntawm kuv tus me ntxhais tej zaum nws yeej hais rau kuv hais tias yuav tsis kam mus yuav koj tus me tub. Mas yog li no kuv ua niam ua txiv los kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Kawg noog tus me ntxhais dua seb nws puas yeem xwb. Rov qab coj tus ntxhais los zaum ntawm tus leej txiv ib sab ces thiaj li noog tus ntxhais yeej hais rau lawv hais tias, Ub, txawm nej hais li ko los tej zaum kuv tsis kam na, vim Npom Xu wb mas zoo pam li nus muag xwb. Tej zaum kuv yuav tsis kam mus yuav Npom Xu na. Ces txawm sib tham mus sib tham los ces sib hais sib hais sib hais ces ub, ntshe ib tav su dua hnub qaij nroos. Thaum kawg ces cov pub thawj no lawv kuj hais tsis tau tus ntxhais thiab. Ob niam txiv Txav Yeeb los kuj yuam tsis tau tus ntxhais mus. Ces thaum lawv yuav rov qab mus tsev ntawd ces tus yawg pub thawj Npom Thaub Cas thiab nws tus tub nkawd thiaj li tau hais rau yawg Tsav Yeeb hais tias, Ub, yawg Tsav Yeeb, hnub no koj tsis tuam yeem muab koj tus me ntxhais rau kuv tus me tub, mas hais rau koj paub na, txij no lawm yav tom ntej mas koj tus me ntxhais no yuav tham tsis tau ib tug hluas nraug, thiab yuav yuav txiv tsis tau kiag li os. Yog yuav yuav, ces yuav tsum yog kuv tus tub xwb na. Ho yog hais tias koj tus ntxhais no tseem mus yuav txiv nyob rau qhov twg kuv tsis paub los tseg kuv paub mas tej zaum kuv yuav ua nrog koj ib rooj plaub na. Yawg Txav Yeeb txawm luag luag thiaj li hais rau yawg Npoj Thaub Cas hais tias, Yuav tsis muaj npaum li ko. Txawm li cas los tej tub tej ntxhais tsis sib nyiam xwb ces yeej yuav tsis ua li cas. Npom Xu los kuj hais tib yam nkaus thiab. Npom Xu kuj hais rau Yeeb Yaj Sua hais tias, Yeeb Yaj Sua, kuv twb nyiam thiab ntshaw koj tag npaum li no thiaj li tuaj deb txog nej rooj teb no, txhawm qhov yuav tuaj coj kom tau koj mus ua kuv txij kuv nkawm, mus ntxiv mus ntxhua rau kuv xwb. Tiam sis hnub no koj tsis kam yuav kuv ua rau kuv poob ntsej poob muag, cuag li kuv yog ib tug niag neeg phem, cuag li kuv yog ib tug niag neeg tsis tsim txiaj dab tsi xwb. Kuv hais qhia rau koj na, hnub no lawm tod kaj ntug tag kis mus, yog koj nrog koj niam koj txiv nyob li no xwb ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi rau koj. Tiam sis yog hais tias koj tseem tham hluas nraug thiab koj tseem mus yuav txiv lawm thiab mas haj yam yuav tsis tau, ntshe kuv yuav tsis zoo siab rau koj na. Mas hais li ntawd rau koj paub xwb. Hnub no kuv txwm kum tuaj ntuj deb kev ncua ntev npaj nyiaj npaj txiaj, txhawm qhov yuav tuaj coj kom tau koj mus ua kuv poj kuv sev, mus nrog kuv nyob ib cuab koom ua ib yig xwb. Tiam sis koj twb yeej tsis kam yuav kuv ua rau kuv poob ntsej poob muag, ua rau kuv txaj muag rau zej rau zos lawm. Mas kuv tsuas hais li ntawd rau koj xwb. Es koj nyob yog koj mloog thiab yuav li kuv hais, ces tej zaum koj lub neej yuav tshav ntuj nrig. Ho yog hais tias koj tsis mloog li kuv hais, koj tseem mus yuav txiv los yog tham hluas nraug thiab mas kuv thov kom lub ntuj lub teb rau txim rau koj na. Ces txawm sib sib tham tas li ntawd zoo li tej nyuag lus tso dag tso luag ua si xwb, kuj yuav tsis muaj ntau nqis ua dab tsi thiab. Tas ntawd ces cov pub thawj lawv thiaj li tau rov qab tawm hauv yawg Txav Yeeb lawv lub zos no rov qab los mus vaj mus tsev tag lawm no na. Ces ua cas txawm nyob nyob los mus tau ib nyuag ntus rau tom qab no, ntshe twb dhau mus tau muaj li plaub tsib lub hlis lawm, ces zoo li yawg Txav Yeeb thiab nws tus ntxhais Yeeb Yaj Suav, lawv twb ho hnov qab tej nyuag teeb meem no zuj zus mus lawm. Ua cas txawm cia li muaj ib tug hluas ho tuaj kev deb tuaj tsis paub xyov tuaj lub zos twg tuaj. Ces ua cas tus hluas no txawm tuaj txog rau hauv lub zos no, txawm tuaj pom Yeeb Yaj Suav yog ib tug ntxhais zoo nkauj nquag, txawj hais lus, yog ib tug ntxhais loj siab, plaub hau ntev ntev kawg li. Txawm cia li ua rau tus hluas no nyiam nyiam Yeeb Yaj Suav kawg li. Nws thiaj li tau tuaj nrog Yeeb Yaj Suav txuas lus thaum neeg twb pw ntsiag tag lawm. Yeeb Yaj Suav ob tug txuas txuas lus ib pliag sib sib tham ntev loo. Tus hluas thiaj li thov saib Yeeb Yaj Suav ib muag tsam nws mus nws yuav tsis tau rov qab tuaj lawm. Yeeb Yaj Suav thiaj li qhib lub qhov rooj ces tus hluas thiaj li nkag los rau hauv tsev. Ob tug kuj los mus rau tawm zaum rau hauv lub qhov cub, yog ib hmo uas txias tos thiab yog ib hmo uas ob leeg muaj txoj kev sov siab, koj los kuj hais lus luag ntxhi, kuv los kuj hais lus luag nyav thiab. Ib pliag ntshe twb lig lig heev lawm, ces tus hluas ntawd txawm cia li tau rhau kev rov qab mus pw rau puag pem nws cov kwv tij lawm. Tag kis lub ntuj kaj ces Yeeb Yaj Suav thiab nws niam nws txiv lawv tab tom npaj yuav tuaj mus teb no nrog rau nws tus nus thiab. Ces ua cas thaum lawv taug kev mus txog ntua rau tom ntej xwb twb pom tus hluas ntawd tawm rau pem Hmoob ib lub tsev rau pem los. Yeeb Yaj Suav thiaj li paub tias tus hluas ntawd yog tus nag hmo tau tuaj nrog kuv txuas lus lawm. Tus hluas ntawd thiaj li hu luag ntxhi thiab hais rau Yeeb Yaj Suav hais tias, Ub, nej tuaj mus teb los? Yeeb Yaj Suav kuj txawm teb tias, Yog los, peb tuaj mus teb. Tus hluas ntawd thiaj txawm hais tias, Yog li no ces cia kuv nrog nej mus thiab. Tam sim ntawd ces tus hluas ntawd thiaj li npaj tsuag tsuag tau nws cov nras, nws thiaj li nqa kiag tau ib rab hneev taub thiaj li nrog Yeeb Yaj Suav lawv taug kev mus rau puag nraum teb lawm. Zoo li Yeeb Yaj Suav thiab tus hluas no ob tug kuj sib tham tuav tes yees lawv qab, zoo li nkawd kuj sib tham yam sib nkag siab thiaj luag ntxhi xwb. Hnub no lawv twb ua teb ib hnub ntshe ntuj yuav tsaus, ua rau Yeeb Yaj Suav thiab tus tub hluas no ob tug tau tham lus txaus siab heev. Koj los kuj muaj siab zim rau kuv, ho kuv los kuj cia siab ntsoov rau koj xwb thiab. Tom qab lawv rov qab los txog tsev ces tus tub hluas thiaj li tau hais rau Yeeb Yaj Suav hais tias, Peb lub zos nyob rau puag sab hnub poob nraud, thiab kuj ho nyob ze puab rau puag nraum lub zos Pub Thawj rau nraud, mas tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev thiab. Ib ob hnub no mas kuv hais kuv niam thiab kuv txiv lawv tso, peb mam li tuaj coj koj na. Thaum no ces Yeeb Yaj Suav kuj muaj muaj siab heev, rau qhov nws yeej nyiam tus hluas no heev lawm. Ces tag kis kaj ntug ntawd tus hluas ntawd thiaj li tau sawv kev thiab tawm hauv lub zos rov qab mus tsev lawm. Yim kwv tij ntawm no mas kuj yog lawv ib tug dab laug xwb thiab. Ces lub sij hawm lub caij lub nyoog thaum tus hluas no mus lawm ces ua ciav cia li mus ntsiag txiaj lawm ntsiag mus to, cia li tsis pom tus hluas ntawd rov qab tuaj lawm. Twb tau ntshe thaj tsam kaum tawm hnub los rau tom qab no, twb yuav los muaj ib tog hli lawm los ua cas tus hluas ntawd txawm cia li tsis tuaj li lawm. Ces txawm ua rau Yeeb Yaj Suav kuj yog quaj quaj tu tu siab, xav zoj hais tias ua cas tus hluas ntawd yuav tuaj dag nws ua rau nws muaj kev cia siab. Tiam sis ua cas tus hluas ntawd cia li rov qab mus tsis tuaj lawm, ces ua rau Yeeb Yaj Suav tu tu siab kawg li. Nws niam thiab nws txiv kuj hais rau nws hais tias, Me ntxhais, tsis ua li cas, ntshe yog luag nyiam thiab hlub yus tsis tag xwb. Yog luag nyiam thiab hlub yus tag ces txawm luag mus ntev npaum cas los luag yeej yuav tsum rov qab tuaj. Tus ntxhais thiaj li tos tos ua ciav twb tos ob peb hnub rau tom qab, ces ob niam txiv nyob rau pem hauv zos uas nyob rau pem tus hluas tau tuaj so rau pem, nkawd twb ho taug kev mus rau puag nraum lub zos sab nraud tau ob peb hnub ces nkawd mam li rov qab los txog tsev. Yeeb Yaj Suav twb ho paub zoo thiab. Yeeb Yaj Suav thiaj li txiav txim siab hais tias, Txawm li cas los ob niam txiv pem twb yog tus hluas ntawd tus dab laug xwb thiab ces cia kuv mus noog saib yog ua cas, ua cas tsis pom tus hluas no rov qab tuaj lawm. Hnub ntawd ces Yeeb Yaj Suav txawm cia li taug kev mus txog rau pem ob niam txiv no tsev, thiaj li tau tuaj mus noog nkawd hais tias ua li cas tus hluas zaum tas los ntawd tau tuaj so ntawm neb vaj neb tsev, es ho yog leej twg tiag, thiab ua cas ho cia li tsis tuaj lawm. Ob niam txiv thiaj li ntsia ntsia Yeeb Yaj Suav tag thiaj txawm hais tias, Au, wb tus me tub zaum tas los tau tuaj so ntawm wb tsev no, hnov hais tias tuaj nrog koj txuas ncauj txuas lus thiab no, mas wb tsis nco qab qhia rau koj lawm. Wb tus me tub no ces tom qab thaum nws rov qab mus txog tsev rau pem nraum wb tus muam thiab tus yawm yij tsev, tau mus nyob tau ob hnub kiag peb hnub, hnub thib peb xwb, ces xyov yog ua li cas nws cia li mob mob plab kawg li. Ces nws mob mob plab ua cas ntshav ntswg txawm cia li los los thiab. Peb twb kho kho los mus tau plaub tsib rau hnub rau tom qab thaum kawg, ces peb tus me tub ntawd thiaj li tau ncaim peb mus lawm, nws tsis nrog peb nyob lawm nawb mog. Thaum Yeeb Yaj Sua hnov li no, ces ua rau Yeeb Yaj Sua yog quaj thiab tu siab heev. Xav zoj hais tias twb yuav tau ib txoj kev hlub zoo zoo, xav zoj hais tias twb yuav tau ib tug txij tug nkawm, los ua cas tus hluas no ho txawm cia li ncaim mus li no lawm thiab. Ua rau Yeeb Yaj Sua kuj yog chim lub siab quaj quaj tu siab kawg li, tsis pom qab ua zaj twg tag nrho li. Ces Yeeb Yaj Sua txawm rov qab los txog tsev, nws kuj los mus quaj tau peb hnub peb hmo thiaj li kaj siab, lawv thiaj ib nyuag zoo siab zog. Ces ua cas ho nyob nyob los rau tom qab thiab muaj ib hnub, txawm cia li muaj ib tug hluas ho tuaj ib lub zos deb tuaj thiab, tuaj txog rau hauv Yeeb Yaj Sua lawv lub zej lub zos no, ho txawm rov qab tuaj pom Yeeb Yaj Sua zoo nkauj kawg li. Tus hluas ntawd txawm tuaj nrog Yeeb Yaj Sua tham tham, muaj siab zim tau ib hnub ob hnub ntawd, ces tus hluas ntawd txawm cia li rov qab mus tsev lawm thiab. Ua cas txawm cia li mus ntev loo, txog li 10 tawm hnub tsis pom rov qab tuaj. Nyob nyob ces ua ciav txawm muaj neeg tuaj rau pem nraum lawv zos tuaj, ho tuaj ua lag ua luam txog hauv lub zos no thiab. Yeeb Yaj Sua mam li noog ces lawv thiaj txawm hais tias, Ub, tus hluas ntawd rov qab mus txog tsev, ces mob mob plab ntuav ntuav ntshav, tau ob peb hnub xwb ces tus hluas ntawd twb ho tau tso peb tseg lawm thiab. Lawv nyuam qhuav muab dab ua qhua thiab muab pov tseg tau ob peb hnub no xwb. Thaum Yeeb Yaj Sua paub li no ces ua rau Yeeb Yaj Sua ntshai lauj, thiab nws xav hais tias yog ua li cas cov neeg tuaj nrog kuv txuas ncauj txuas lus tag xwb rov qab mus tsev es txawm cia li mob nthawv nthav, txawm cia li yuav kho tsis zoo li ntag, es txawm cia li tuag li no lawm. Ua rau Yeeb Yaj Sua ces kuj yog nyuaj nyuaj siab thiab txhawj xeeb heev, xav zoj hauv nruab siab hais tias yog ua li cas tiag, ua cas yuav mus txawv tag npaum li no li. Thiab Yeeb Yaj Sua yeej tu siab twj ywm yeej xav hais tias ntshe nws yog ib niag hmoov loj hlob leej twg tuaj nrog nws tham txuas ncauj txuas lus tag rov qab mus tsev ces ntshe tus neeg ntawd cia li lam muaj mob muaj nkeeg raug tej nyuag vij sub vij sw, ces cia li lam muaj ploj muaj tuag li no xwb. Yeeb Yaj Sua twb tu siab twj ywm lawm no na. Ces ua cas nyob nyob twb los mus rau tsis ntev rau tom qab xwb, muaj ib tug tub, tus tub no twb yog ib tug hluas nraug laus laus lawm, los yog ib tug laus nraug lawm, hnub nyoog li 30 kiag lub xyoo lawm. Thaum ub ces ib tug neeg 30 lub xyoo ces lawv hu ua ib tug laus nraug lawm. Mas tus tub hluas no lub npe hu ua Tooj Ntsha no na, lawv muab hu ua yawg Tooj Ntsha, los yog tub Tooj Ntsha no. Tooj Ntsha yog ib tug neeg txawj txuj na, thiab yog ib tug neeg muaj peev xwm txog fab kev sib ntaus sib tua, txog fab txuj ci khawv koob thiab. Tsis tas li ntawd los Tooj Ntsha mas nws kuj muaj ib qho khoom tiv thaiv nws tus kheej. Saib los mus lawm mas yog ib lub dab tsi zoo li yog ib lub pob zeb xwb, tiam sis Tooj Ntsha hais tias lub no yog ib lub pov haum zaj lossis los yog ib lub pov haum nab no. Mas lub pov haum zaj thiab lub pov haum nab no yuav tiv thaiv Tooj Ntsha txhua tsav txhua yam. Tooj Ntsha tau mus nqa rau pem ib lub qhov tsua, mas Tooj Ntsha tau mus pw rau pem tau peb hnub peb hmo, mas tau muaj ib tug yawg laus nqa los rau Tooj Ntsha. Ces Tooj Ntsha nqa lub pov haum zaj los yog lub pov haum nab ntawm no mas tib lub dub nciab, txawm muaj txaij txaij tej kab thiab. Mas muaj ib lub xyoo ntawd ces Tooj Ntsha lawv lub zej lub zos txawm cia li kub hnyiab no na. Mas Tooj Ntsha lawv lub tsev kuj yog ib lub tsev vov nqeeb vov kub yem, vov tej yam qhuav qhuav uas hluav taws kub ces yeej tsis seem kiag li. Tiam sis xyov yog ua li cas Tooj Ntsha lub tsev txawm cia li tsis kub hnyiab li. Lawv cov tsev ib cag ob ncig mas kub hnyiab, niam txiv pej xeem mas quaj ntsuag qees tsis twj tawm khiav, cov tawm tsis tau ces twb kub hnyiab tas. Tiam sis Tooj Ntsha lub tsev ces txawm cia li tib lub yeej tsis kub li. Thaum no lawv thiaj li paub hais tias Tooj Ntsha muaj khoom zoo. Ces Tooj Ntsha twb ho nrog nrog nws niam nws txiv nyob los rau tom qab, mas Tooj Ntsha niam thiab txiv no mas kuj yog nkawd sib yuav lawm lig lig thiab ces Tooj Ntsha tseem 30 lub xyoo xwb ces ob niam txiv no twb laus heev, ces nkawd twb ho tau ncaim Tooj Tsha mus tas lawm. Ces Tooj Tsha kuj yog ib tug tub hluas los yog ib tug me nyuam tub ntsuag ua lub neej nyob txom txom nyem xwb thiab. Tiam sis Tooj Tsha txiv no mas txawj txuj ci tes taw na, ces Tooj Tsha yeej yog ib tug neeg txawj txuj ci tes taw, thiab nws kuj yog ib tug laus nraug lawm ces nws kuj nrhiav tsis tau poj niam yuav thiab. Ces Tooj Tsha thiaj li tau tuaj taug kev mus ib lub zej dhau lawm ib lub zos, txhawm mus seb puas muaj tus ntxim nws siab los yog haum nws plawv, es nws yuav yuav coj los ua txij ua nkawm yuav npaj nws lub neej, vim nws ntshai tsam ib hnub twg nws laus lawm, nws tej me tub me nyuam uas muaj tom qab no yuav ua ntsauj ua ntsuag thiab yuav zoo li nws. Ces nws thiaj li tau taug kev thiab tuaj txog rau hauv Yeeb Yaj Sua lawv lub zej lub zos. Nws thiaj li tau tuaj mus pom Yeeb Yaj Sua yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab ntxim hlub heev. Lub hnub nyoog tseem nyuam qhuav thaj tsam li 17 18 lub xyoos, tab tom nto nto hluas nkauj, uas peb Hmoob hais tias tab tom yog ib tug hluas nkauj xwb no, nto hluas nkauj xwb. Yog li no Tooj Tsha kuj xav hais tias nws laus lawm nws txaj muag, nws tsis muaj peev xwm tuaj nrog tus ntxhais Yeeb Yaj Sua txuas ncauj txuas lus. Ces nws kuj tuaj pom Yeeb Yaj Sua, nws kuj tuaj noog lawv hais tias lawv puas paub lawv thiaj txawm hais tias, Ub, paub los mas. Tus ntxhais Yeeb Yaj Sua ko yog ib tug ntxhais zoo nkauj na. Qhov zoo nkauj yog ib tug ntxhais zoo nkauj txawj hais lus coj tus, mloog niam mloog txiv hais, yog ib tug ntxhais tsim txiaj. Tiam sis tus ntxhais ko yog ib tug ntxhais hmoov hlob hlob heev na me tub na. Coob leej ntau tus lawm tuaj nrog tus ntxhais ko txuas ncauj txuas lus tag rov qab mus tsev, mas lawv cia li tuag lawm na. Mas yog li no qhov zoo tshaj ces nws yog ib tug neeg zoo tiam sis koj txav kom deb xwb vim nws yog ib tug hmoov hlob, thiab nws yog ib tug uas tsis tshua zoo yuav ua poj ua sev. Cov neeg zoo li no mas koj yuav lawm, koj lub neej yuav kav tsis ntev na. Niam tsis mus los tej zaum txiv yuav ncaim na. Mas yog li no koj txav kom deb ntshe yuav zoo dua. Tiam sis tus tub Tooj Tsha yog ib tug neeg nws yeej tsis ntseeg tej yam no kiag li. Nws xav zoj hais tias zoo nkauj tag npaum li no, thiab kuv saib mas neeg ntshai nws heev. Ntxim li nws yog ib tug neeg uas tsis tau nrog leej twg txuas ncauj txuas lus li. Ces cia kuv sim mus nrog nws txuas ncauj txuas lus seb ib tug neeg laus zoo li kuv no nws ho puas yuav xyeej thiab. Ces tub Tooj Tsha twb tos hmo no twb yog ib hmo lig lig heev lawm. Tub Tooj Tsha thiaj li txiav txim siab mus nrog tus ntxhais Yeeb Yaj Sua txuas ncauj txuas lus. Yeeb Yaj Sua txawm cia li tau teb thiab hais rau tub Tooj Tsha hais tias, Ab tus nus, koj yog leej twg tiag es koj tsis ntshai kuv los? Kuv cas koj lam tuaj nrog kuv txuas ncauj txuas lus li no, es koj tsis ntshai kuv los? Nyob rau ib cheeb tsam sab teb chaws no thiab nrog rau cov neeg nyob rau hauv peb zej peb zos cov tub hluas, lawv ntshai kuv heev li thiab yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav muaj peev xwm nrog kuv txuas ncauj txuas lus kiag li. Es koj tsis ntshai tsam ib pliag ho yuav muaj teeb meem rau koj los? Tub Tooj Tsha thiaj txawm teb tuaj mus rau tus ntxhais Yeeb Yaj Sua hais tias, Yeeb Yaj Sua, ib tug neeg laus zoo li kuv no, tej yam zoo li no ces kuv twb tsis ntseeg los ntev lawm. Kuv yog ib tug tub ntsuag xwb, kuv niaj hnub taug kev ib qho dhau ib qho, yeej tsis muaj ib tug neeg twg kam nrog kuv txuas ncauj txuas lus, es tsuas muaj koj tib tug thiaj li nrog kuv txuas ncauj txuas lus xwb, ces twb ua rau kuv zoo siab heev lawm. Xyov yog hmoov dab tsi es ib tug tub ntsuag zoo li kuv no thiaj li tau nrog koj txuas ncauj txuas lus ntaus kev phooj kev ywg. Yog koj tsis xav li cas no, txij no mus li yav tod, es cia kuv ua koj ib tug phooj ywg tuaj nrog koj sib txuas ncauj txuas lus sib tham li no txhua txhua hmo, es kom koj los thiaj li muaj phooj muaj ywg, ho kom kuv los thiaj li tsis kho kho siab thiab. Ces Yeeb Yaj Sua thiaj li tau teb hais tias, Tsis ua li cas, yog hais tias koj ho tsis xyeej kuv thiab koj tsis ntshai kuv no ces koj tuaj los tau kawg. Ces ob tug kuj txawm sib sib tham zoo li muaj siab zim xwb thiab, tiam sis koj tsis tau pom kuv dua. Hais txog ntawm Yeeb Yaj Sua ces kuj tsis tau pom tus tub hluas uas yog tub Tooj Tsha, tiam sis nyob li ntawm tub Tooj Tsha ces twb ho pom pom Yeeb Yaj Sua lawm. Ces lub caij lub nyoog lub sij hawm twb ho tau dhau los tau ob peb nyuag hnub rau tom qab no thiab, ua rau Yeeb Yaj Sua thiab los mus nrog rau tub Tooj Tsha nkawd txoj kev sib tham mas yeej muaj siab zim xwb. Thaum kawg ces Yeeb Yaj Sua thiaj li tau hais rau tub Tooj Tsha hais tias, Tub Tooj Tsha, yog koj tsis xav li cas no, koj puas kam cia kuv pom koj ib muag, es kom kuv ho cim tau koj thiab? Tsam ib pliag koj cia li tuaj nrog kuv txuas txuas ncauj txuas lus, es koj cia li rov qab lawm, ntshe kuv yuav ceeb laj nrhiav tau koj. Thaum no ces tub Tooj Tsha thiaj li hais tias, Ib tug laus nraug phem nraug zoo li kuv no, Ntshe koj lam tsis nyiam xwb, ntshe koj pom kuv tag lawm, ntshe koj lam tsis kam nrog kuv txuas ncauj txuas lus lawm xwb. Ob tug kuj sib tham cog lus khov kho hais tias kuv los yeej yuav tsis ntshai koj thiab txaus siab. Txawm yog koj yuav zoo li cas ho kuv los yeej hais tib yam nkaus thiab. Ces ua ciav txawm nyob los mus tau ib hmos rau tom qab ces ib hmos qaim qaim hli heev lawm. Ob tug twb sib tham tau ob peb hmo thiab twb muaj muaj siab heev lawm. Hmo no yog ib hmo uas qaim hli heev li. Ces Yeeb Yaj Sua thiaj li hais rau Tub Tooj Ntshav hais tias, Tub Tooj Ntshav, hmo no yog ib hmo qaim hli heev, es hmo no koj los rau tom qhov rooj no tso, kuv tawm tuaj wb nyob rau ntawm qhov rooj ko na. Thaum no ces Tub Tooj Ntshav los kuj ntshai tias nyob tsam ib pliag Yeeb Yaj Sua pom nws tag, es ntshe Yeeb Yaj Sua lam tsis nyiam nws. Tiam sis li cas los ib tug txiv neej yawg lawm yuav tsum tau lees txais qhov tseeb, txawm luag nyiam thiab tsis nyiam los tsis ua li cas li. Tub Tooj Ntshav thiaj li nyob rau tom qhov rooj sawv tos Yeeb Yaj Sua. Yeeb Yaj Sua thiaj li tawm rau sab hauv tsev tuaj mus pom Tub Tooj Ntshav. Yeeb Yaj Sua yeej xav lawm hais tias Tub Tooj Ntshav yuav tsum yog tus uas Yeeb Yaj Sua pom nyob rau qab kev qaum kev mus mus los los xwb. Yeeb Yaj Sua pom dheev ces Yeeb Yaj Sua thiaj li paub hais tias yog kiag tus uas Yeeb Yaj Sua lawv mus liaj mus teb pheej pom nyob rau qab kev qaum kev tiag. Yeeb Yaj Sua thiaj txawm hais tias, Au, yog koj xwb los? Tub Tooj Ntshav txaj txaj muag thiaj txawm hais tias, Yog kuv xwb. Ua rau nkawd ces nyias txawm cia li nres nyias li lawm xwb. Tub Tooj Ntshav thiaj li hais rau Yeeb Yaj Sua hais tias, Yeeb Yaj Sua, koj pom kuv tag lawm, koj xav li cas xwb? Yog koj tsis nyiam kuv los tsis ua li cas, tsuas yog kuv tau nrog koj txuas lus li no xwb ces kuv zoo siab lawm. Yeeb Yaj Sua thiaj txawm luag luag thiab hais rau Tub Tooj Ntshav hais tias, Tooj Ntshav, koj hais dab tsi li ko na? Lub sij hawm peb mus liaj mus teb mas yeej pom koj nyob qab kev qaum kev, kuv yeej xav lawm hais tias yuav tsum yog koj xwb. Kuv twb xav los nrog koj txuas lus kawg los ua cas kuv txaj txaj muag koj tsis hu kuv ib los li, ces kuv thiaj li txaj txaj muag kuv txawm cia li mus dhau lawm xwb. Tiag tiag lawm ces kuv twb pom koj tau ib ob hnub dhau los ntawd lawm. Thawj thawj zaug thaum kuv pom koj ces kuv yeej paub tias yuav tsum yog koj, thiab kuv twb nyiam koj lawm. Yog koj tsis xav li cas no ces yog kuv ua koj tus hluas nkauj na. Ob tug txawm cia li muaj siab zim koj luag ntxhi rov qab tuaj, ho kuv los mam li luag nyas. Ces ob tug twb sib sib tham txog ib tag hmo dua, Tub Tooj Ntshav txawm cia li rov qab mus so rau puag pem ib yim Hmoob rau pem lawm. Ces twb nyob los rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd Tub Tooj Ntshav twb ho sawv ntxov ntxov tuaj rau nram Yeeb Yaj Sua tsev, mam li nrog Yeeb Yaj Sua niam thiab txiv lawv mus liaj mus teb. Hnub no kiag xwb ces Yeeb Yaj Sua txiv thiaj li hais rau tus tub hluas no hais tias, Me tub, yog ua li cas koj xav li cas koj thiaj los tham kuv tus me ntxhais? Hais qhia rau koj paub na, kuv tus me ntxhais yog ib tug Hmoob hlob hlob kawg li. Mas peb twb mus saib tag thiab ua neeb ua yaig kho ntau zaus xa tej vij sub vij sw no mus pov tseg los tsis tau li na. Tas li tej txiv neeb txiv yaig luag hais tias kuv tus me ntxhais no yog ib tug vij sub vij sw hnyav hnyav, yog nws yuav txiv lawm ntshe yuav yuav tsis kawg, mas tus me ntxhais no kom kawg mas nws yuav tsum nyob nws ib leeg li no mus kom tag ib sim neej mas thiaj li yuav kawg nws lub neej xwb. Mas hais rau koj paub, koj yog ib tug tub hluas, yeej paub hais tias koj muaj hnub nyoog zog lawm, tiam sis koj tej zaum yog ib tug paub siab paub qis lawm, koj yeej yuav tsum paub tias teeb meem no, es ua ntej koj yuav los tham kuv tus ntxhais, koj twb ho saib kom tseeb pom kom meej lawm los, los yog hais tias koj nyiam raug kuv tus me ntxhais koj lam los tham xwb. Kuv tus me ntxhais no, ob tug hluas nraug nws tham tag los ntawd puav leej tuag tag li lawm. Mas hais qhia rau koj ua tub hais tias koj tsis txhob tham kuv tus me ntxhais no ntshe yuav zoo dua. Txawm neb yuav sib tham muaj siab lawm los kuv tus me ntxhais ib tug Hmoob hlob hlob, kuv tsis xav kom muaj teeb meem rau koj. Thaum ntawd ces Tub Tooj Ntshav thiaj txawm hais rau yawg Txav Yeeb hais tias, Txiv ntxawm, txawm li cas los tej lus ko tsuas yog lus paj lus cua xwb, thiab ob tug tub hluas uas tuaj tham koj tus ntxhais no tau ntsuam siv tag ntawd los tej zaum yog nkawd rov qab mus vaj mus tsev muaj mob muaj nkeeg xwb, kuv yuav tsis cuam tshuam txog rau koj tus me ntxhais. Thiab kuv yog ib tug uas kuv loj hlob los mus kuv yeej tsis tshua ntseeg tej yam no kiag li thiab. Kuv tsuas ntseeg kuv tus kheej thiab kuv tsuas ntseeg tus neeg uas hlub kuv xwb. Hais txog tej yam no ces koj ua txiv hlob los yog txiv ntxawm ua lub siab loj, nyaj ho yuav tsis muaj dab tsi thiab. Yog nyob nyob mus rau yav tom ntej kuv ho tau ua li cas mus lawm los tej zaum yeej yog kuv txoj hmoo. Kuv yuav tsis xav tias yog tim koj tus ntxhais thiab. Hnub no kuv nyiam tsum ntshaw raug koj tus me ntxhais lawm, ces txawm zoo li cas los kuv yeej yuav tiv mus kom kawg na, thov koj ua txiv ho zam txoj kev dav thiab. Thaum ntawd ces yawg Txav Yeeb kuj tsis pom qab ua li cas, thiaj li tau hais rau tus tub hluas ntawd hais tias, tau kawg los mas, yog koj ua tub koj twb hais li ko lawm los kuv ua txiv ces kuv yuav tsis xav li cas. Es neb nyiam tsum ntshaw raug los neb kav tsij ua nkauj ua nraug sib tham mus, nyob nyob muaj txoj hmoo neb ho tau los ua txij ua nkawm los qhov ntawd yog neb txoj hmoo na. Lawv kuj txawm sib sib tham li ntawd tag ces twb tau ntshe muaj ob peb hnub rau tom qab muaj ib hmo twb lig lig heev lawm. Ub, hmo no ntshe yog ib hmo cua txias zias xwb, saum sab nraum zoov ces cua tuaj ntxiag, hauv tsev ces yeej hnov cov cua sab nraud tuaj txias zias nkag rau hauv tsev no. Ces tus tub no no mas nws so rau pem ob niam txiv hu ob niam txiv Looj Tuam no, nkawd twb laus laus lawm na, nkawd muaj ib txwg tub nyab thiab. Ces ua cas tus tub hluas uas yog tub Tooj Ntshav txawm mloog mloog ces muaj ib tug neeg mas zoo li tuaj txog rau sab nraud ntag, tiam sis yeej tsis muaj peev xwm los ze lub tsev no li, tsuas nyob deb deb rau sab tod, mas tsuas pom cua tuaj txias zias thiab ntshaw lawg tuaj mus rau ntawm qhov Tooj Ntshav pw xwb. Tooj Ntshav mloog ces yeej muaj ib tug neeg taug kev quj nquas quj nquas rau sab nraud. Tooj Ntshav thiaj li xav hauv nws nruab siab hais tias, hmo no twb lig heev lawm, yog vim li cas tiag txawm cia li muaj ib tug neeg taug taug kev rau sab nraud ne? Thiab ua cas hmo no yuav yog ib hmo uas txawv kawg li, yuav yog ib hmo uas cua tuaj ntxiag xwb. Tooj Ntshav thiaj li maj mam ntxiv lub qhov tsev ntawd xauj mus rau sab nraud. Ua ciav tus neeg ntawd ces yeej tsis pom zoo kiag li, tsuas pom tau hais tias yog tib tug dub nciab nqa ib rab ntaj ntev li ntev xwb. Saib mas ntxim yog nqa ib rab ntaj lawm tuav rawv ntawm tes, yeej tsis pom ko taw thiab yeej tsis pom taub hau li. Ces tub Tooj Ntshav xav hauv nws nruab siab hais tias, hmo no twb yog ib hmo uas qaim hli tsaws thiab cua tuaj heev li, ua cas tus neeg nyob rau sab nraud qaum tsev nraud es yuav ntsia tsis pom taub hau thiab ntsia tsis pom ko taw li, tiam sis yeej pom nws nqa rau ib rab ntaj lawm ntag. Ces tub Tooj Ntshav kuj txawm xav zoj hais tias, tus neeg no yog tuaj dab tsi tiag ne? Ua cas ho tuaj nyob rau sab nraum zoov nraud xwb, ho tsis hu peb thiab, ho tuaj nyob ntsiag to li ntawd yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Tub Tooj Ntshav twb xav ob peb zaug yuav sawv mus nrog nws tham seb nws yog leej twg no, tiam sis tub Tooj Ntshav kuj xav tias hmo no twb yog ib hmo lig heev lawm ces puas chawj. Yog hais tias nws tsis muaj chaw so nws tuaj txog hauv lub zej lub zos no ces tej zaum nws yuav los mus khob qhov rooj thiab hu peb lawm. Ces tub Tooj Ntshav txawm cia li kav liam xwb thiab. Nyob nyob ua ciav ib pliag tub Tooj Ntshav txawm hnov zoo li muaj ib lub suab, zoo li yog ib lub suab Hmoob ntag hu kiag hais tias, Au, nej puas nyob tsev los? Yog nej nyob tsev no ces hmo no kuv tuaj lig lig tuaj txog, nej pw tag lawm, yog nej tsis xav li cas no thov qhib qhov rooj rau kuv los so ib hmos thiab, vim sab nraum zoov no cua loj loj thiab huab cua txias txias heev li no no kuv kawg li os. Ces tub Tooj Ntshav txawm hnov ib lub suab hu meej meej li no sab nraud tuaj na. Tub Tooj Ntshav thiaj li sawv tsees saum lub txaj thiab xav zoj hais tias, Ub, tej zaum yog neeg tuaj tiag lauj. Ob niam txiv no ua cas yuav tsis hnov kiag li thiab? Yog kuv sim mus qhib qhov rooj seb yog leej twg. Tub Tooj Ntshav tawm plaws mus rau sab nraum zoov qhib kiag lub qhov rooj saib no, ub, ua ciav pem toj nram hav qab kev qaum kev ces txias to xwb, cua tuaj txias zias. Saib tuaj mus ua ciav tsis pom leej twg nyob rau pem toj nram hav, tsuas pom vaj tsev nyob pawg pem lug, tom tej tshav puam tom tej kev twb tsis muaj ib tug neeg nyob li. Ces tub Tooj Ntshav thiaj li xav zoj hais tias, Ub, ua cas kuv cia li lam tuaj qhib qhov rooj zoo li kuv ua dab ntub npau suav li no ne? Tub Tooj Ntshav thiaj li tig loo yuav rov qab no, ua ciav cia li nrov xuav los mus nkaug tib tag ntawm tub Tooj Ntshav lub nraub qaum no na. Tub Tooj Ntshav pom ib rab ntaj ces tsis paub hais ncho pa lug nkaug ntawm tub Tooj Ntshav nraub qaum tshab plaws ntawm tub Tooj Ntshav hauv siab, rho hlo rab ntaj tawm plaws. Tub Tooj Ntshav yeej tsis hnov mob qhov twg li, tsuas hnov hais tias chwv npliag zoo li chwv yus tej tsho tej khaub ncaws dhau plaws xwb. Tub Tooj Ntshav mam li xam zoj pem toj nram hav no ua ciav saib kiag saum ib lub qaum tsev muaj ib tug dub nciab nyob rau saud. Tub Tooj Ntshav thiaj li paub hais tias, Ub, tus no tej zaum yeej yog los mus tua kuv tiag lauj. Tub Tooj Ntshav xuas tsuag tsuag nws ib ce kuj tsis hnov mob tsis ua li cas kiag li thiab. Tiam sis zoo li puag ta ntawd mas yeej muaj ib rab ntaj nkaug tom nraub qaum tshab plaws hauv siab lawm ntag, tiam sis tub Tooj Ntshav yeej tsis hnov hais tias yuav chwv npliag ntawm nws cov nqaij li. Tub Tooj Ntshav thiaj li xuas kiag ntawm nws hauv siab no, ua ciav nws lub pov haum nab uas nws muab khaws cia ntawd yeej tseem nyob rawv ntawm nws plab tsho ntawm hauv siab ntawd. Tub Tooj Ntshav thiaj li tig kiag los mus saib tus nyuag dub nciab rau tim ib lub nyuag tsev. Ces tub Tooj Ntshav thiaj li txawm hais kiag tuaj mus rau tus tid hais tias, Koj yog leej twg? koj thiab kuv wb yeej tsis tau muaj kev cawj kev ci dua li. Yog vim li cas koj thiaj li xav tua kuv pov tseg? Ua cas tus nyuag dub hnyoo thiab dub nciab nyob rau puag tim lub nyuag qaum tsev tid yeej tsis teb Tub Tooj Ntshav kiag li. Ua cas cia li ya plaws rau tid tuaj mus, ua cas thaum nws ya tuaj mus yog tib tug, yees tshwm ua peb tug moj zeej, nqa loo peb rab ntaj khiav tuaj mus nrog Tub Tooj Ntshav sib ntaus sib tua. Tub Tooj Ntshav thiaj li tshuab kiag tib pas khawv koob zuag loo ntaus tuaj mus teb ib tug kub kub hnyiab. Tiam sis ob tug tuaj mus txiav Tub Tooj Ntshav lub cev mas npaum nkaus li txiav pob zeb pob tsuas tawm txim liab pes vog dhau plaws rau sab tod. Tub Tooj Ntshav thiaj li thau kiag hauv nws lub hnab los mus, tau kiag peb tug me nyuam ntsia hlau, yeej yog cov me nyuam ntsia hlau ntse ntse zoo li cov koob ntawd ntag. Ntiv tib teg ib tug ya plaws tuaj mus ntsia kiag xwb ua cas kub kub hnyiab lawm. Ntiv kiag ya plaws ib tug tuaj mus xwb yuav los txog rau tom tus moj zeej tod yaj ntshis teb rau tom Hmoob ib lub tsev taws, xa ua nws tus hlau ntawd ntsia ntsees ntoo tawg rhe rau tod xwb. Tos nco xwb ua ciav txawm siv dub lug ya plaws sab tom Tub Tooj Ntshav nraub qaum los mus, Tub Tooj Ntshav thiaj li tsa loo ntaj tsuav thiab teb xa ua nws kub kub hnyiab. Ua cas cia li poob nrov paum ntawm Tub Tooj Ntshav hauv ntej. Tub Tooj Ntshav mam li ua zoo ntsia no ua ciav ho yog tib tug nyuag moj zeej xwb. Tus moj zeej ntawd ces tib tug moj zeej uas yog cov khaub hlab uas lawv muab qhwv luaj ntiv tes xoo xwb, tu ob ya rau qhov ntawd. Tub Tooj Ntshav thiaj li xav zoj hais tias, ua ciav tseem muaj ib tug neeg twg lub siab tsis ncaj plawv tsis ncees tseem tso dab tuaj tom kuv thiab. Yog hais tias kuv tsis muaj kuv lub pov haum nab no, ces ntshe kuv yeej tuag lawm. Tiam sis yeej vim yog muaj kuv lub pov haum nab no tiv thaiv kuv tus kheej, hnub no kuv thiaj li tsis ua li cas xwb. Kuv yuav tsum soj ntsuam thiab paub kom tau qhov tseeb hais tias tus neeg phem no yog leej twg, tus neeg tso dab tom kuv no ho yog leej twg tiag. Ces Tub Tooj Ntshav txawm cia li rov qab nkag los rau hauv tsev muab qhov rooj kaw rau, nws thiaj los mus zaum xav. Hmo no yog ib hmo nws tsis tsaug zog kiag li. Ces nws mam li xav txog ntawm tus ntxhais uas yog Yeeb Yaj Suav, ob tug hluas nraug tau tag sim neej tas lawm. Nws thiaj li paub kiag lawm hais tias, ub, yog lawm lauj, muaj ib tug neeg txhob txwm ua rau tus ntxhais Yeeb Yaj Suav no kom nws tsis txhob tau mus yuav txiv, thiab muaj ib tug neeg yeej txhob txwm ua rau tus yawg Txav Yeeb lawv tsev neeg lawm ntag. Lub sij hawm no ces nws thiaj li pw tsis tsaug zog li. Tag kis lub ntuj kaj xwb ces nws twb sawv ntxov ntxov tuaj mus ntsib yawg Txav Yeeb thiab Yeeb Yaj Suav lawv lawm. Nws thiaj li tau tuaj mus piav txog tej teeb meem no rau Yeeb Yaj Suav txiv uas yog yawg Txav Yeeb. Yawg Txav Yeeb thiaj txawm hais tias, nyob hauv zej hauv zos no los kuv tsis tau nrog leej twg ua yeeb ncuab, tsis tau nrog leej twg ua phem li. Kuv yog ib tug uas nyob rau hauv zej hauv zos no, txawm yuav tsis zoo zoo npaum li cas los ntiaj tog qaum pem yeej huab hwm kuv, yeej muab kuv saib rau qhov chaw sam xeeb thiab. Tiam sis me tub, koj hais li ko yog muaj ib tug neeg txhob txwm tso dab tuaj rau peb tsev neeg lawm no los? Tus hluas no thiaj li tau teb rau yawg Txav Yeeb hais tias, yog lawm, txiv hlob, tas li kuv saib tag thiab nag hmo kuv tau nrog tus dab moj zeej ntawd sib ntaus sib tua, mas kuv twb yuav kov tsis yeej thiab. Ntxim li muaj ib tug neeg yeej txhob txwm tso nws cov dab tuaj tom nej lawm ntag. Yog zoo li no, mas tej zaum nej tsev neeg no yuav poob rau qhov chaw phom sij lawm na. Thaum no ces yawg Txav Yeeb nyuaj siab heev. Yawg Txav Yeeb thiaj li hais rau Tooj Ntshav hais tias, me tub, yog zoo li no lawm koj puas nyiam kuv tus ntxhais tiag, koj puas hlub kuv tus ntxhais tiag li koj cov lus? Tooj Ntshav thiaj li tau teb hais tias, kuv yeej nyiam thiab kuv yeej hlub tiag. Tooj Ntshav thiaj txawm hais tias, me tub, tam sim no kuv los kuv tshuav ib tug tub ntxawg lawm xwb thiab. Yog hais tias koj kam thiab koj nyiam kuv tus ntxhais tiag no, koj puas kam yuav kuv tus ntxhais thiab ua kuv tus vauv nrog kuv nyob hauv kuv vaj kuv tsev? Kuv ntseeg hais tias tsuas muaj koj tib tug thiaj yuav thaiv tau kuv tsev neeg lawm xwb. Tooj Ntshav thiaj txawm hais tias, txiv hlob, sis kuv yog ib tug neeg txom nyem, nyiaj txiag yuav tsis muaj ib pob ib thooj rau koj, tsuas muaj lub dag lub zog rau koj txib koj hu xwb. Yawg Txav Yeeb thiaj txawm hais tias, tsis ua li cas li ntag, kuv muab kuv tus ntxhais pub dawb dawb rau koj, vim tsuas muaj koj tib tug thiaj li yuav tiv thaiv tau kuv tus ntxhais txoj sia thiab tsuas muaj koj tib tug thiaj li yuav pab tau kuv tsev neeg xwb. Tooj Ntshav thiaj txawm hais tias, txiv hlob, yog koj muab koj tus ntxhais rau kuv lawm, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tiv thaiv kom tau koj tsev neeg, kuv yuav tsis pub kom koj tsev neeg ua li cas kiag li. Thaum no ces Yeeb Yaj Suav los kuj txaus siab rau yuav tub Tooj Ntshav. Yog li no, nyob kiag rau hnub no xwb yawm tswv zos thiaj li hu tej kev txwj laus neeg sawv daws tau tuaj tag nrho, tsis muaj dab tsi ua tseem ceeb tiam sis muaj ib tug npua coj los tua kiag rau sawv daws tau noj, thiab muab nkawd los sib txis kiag ua txij ua nkawm los nrog tus yawg Txav Yeeb nyob. Kom txij no lawm yav tom ntej sawv daws nrog paub nrog pom, nrog paub nrog hnov hais tias yawg Txav Yeeb tus ntxhais Yeeb Yaj Sua thiab tus tub ntsuag uas yog Tub Tooj Tsha nkawd tau los mus sib txis ua txij ua nkawm, tau los mus nyob ua ke ua niam txiv lawm no na. Ces kom sawv daws nrog paub nrog pom nrog paub nrog hnov xwb. Tom qab kiag nkawd sib yuav li no ces thiaj li nrov txog mus rau tus tub nplog Npom Xus thiab nws txiv Npom Thaub Cav. Nkawd ob txiv tub mas chim siab tiag tiag li. Tus tub thiaj li hais kiag rau nws txiv hais tias, Txiv, koj cia li tso kiag koj cov dab mus tom kiag kom tus me ntsej muag no tuag kiag xwb. Kuv twb siv kuv cov khawv koob mus los ua cas tua tsis tau tus hluas no, txhais tau tias tus hluas no tsis yog ib tug yooj yim lawm. Tiam sis li cas los koj yog ib tug muaj peev xwm tshaj kuv, koj cia li tso koj cov dab mus tom kiag tus me ntsej muag hluas no kom tuag. Thiab tsis tas li ntawd, koj yuav tsum tso dab mus tom kiag koj tus nyuag npawg Txav Yeeb no kom tuag kom tag tso. Tshuav kiag tus ntxhais ntawd xwb ces kuv mam li mus yuav xwb. Nws txiv Npom Thaub Cav thiaj txawm hais tias, Me tub, ua siab txias txias, kuv yeej yuav tsis pub yawg Txav Yeeb no tsev neeg nyob hauv lub ntiaj teb no kiag li. Yawg Txav Yeeb no ua kuv lub npau taws dhau lawm ib sim phooj ywg. Tus nyuag ntsej muag Txav Yeeb no phem dhau lawm. Kuv yuav tsum muab yawg Txav Yeeb no ntsaig tso, kuv mam li muab nws tus vauv ntsaig tom qab thiab kuv mam muab nws tus ntxhais ua khawv koob rau kom vwm rau koj xwb xwb mas thiaj li tag na. Thaum no ces ob txiv tub no yeej yog npau taws thiab chim siab, nkawd yeej paub zoo zoo, thiab nyob rau hauv lub zos no yeej muaj ib tug neeg uas nkawd yeej ntiav lawm no na. Ces ua dab tsi tus ntxhais no mus dab tsi rau dab tsi ua dab tsi, thiab nkawd xav tau ib yam dab tsi los tus neeg nyob rau hauv lub zos no, nws thiaj li tau nqa tuaj mus rau ob txiv tub Pub Thawj Npoj Thaub Cas thiab Npoj Xu nkawd nyob rau pem nram zos Nplog lawm no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum tus tub Tooj Tsha tau los mus yuav Yeeb Yaj Sua lawm, ob tug kuj tau los mus nyob ua ke raws li nkawd txoj kev ntshaw, nkawd kuj tau muaj lub neej sib hlub heev. Laj mej pej xeem, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj koom nkawd rooj tshoob los yog rooj noj rooj haus yam txaus siab kawg li thiab. Laj mej pej xeem txhua leej txhua tus los yeej zoo siab hais tias nkawd tau los sib sau ua txij ua nkawm, tau los mus ua lub neej raws li nkawd txoj kev ntshaw. Thiab nyob li ntawm Yeeb Yaj Sua kuj tau ib tug txiv hlub hlub nws. Yeeb Yaj Sua yog ib tug hmoov hlob hlob, tag zej tag zos sawv daws yeej ntshai, yeej tsis kam muaj ib tug tub hluas twg yuav tuaj tham Yeeb Yaj Sua thiab tuaj yuav Yeeb Yaj Sua kiag li. Tiam sis tub Tooj Tsha kuj yog ib tug me tub uas muaj hnub nyoog lawm, tiam sis nws kuj yog ib tug neeg siab zoo, coj ncaj coj tus, yog ib tug neeg hais lus zoo thiab. Nws kuj tau Yeeb Yaj Sua los ua nws txij nws nkawm, ces nws kuj yog los mus tiv thaiv zoo li nws kuj yog ib lub kaus tooj kaus hlau los mus roos thiab los mus thaiv Yeeb Yaj Sua kom tshav tuaj los tsis txhob kub, nag los los tsis txhob ntub thiab. Tib lub caij nyoog sij hawm thaum Yeeb Yaj Sua thiab tus tub Tooj Tsha nkawd tau los mus sib sau ua txij ua nkawm lawm, ces zoo li Yeeb Yaj Sua lub neej txawm cia li pib muaj kev kaj siab zuj zus. Yeeb Yaj Sua thiab tub Tooj Tsha nkawd yeej sib sib hlub, tub Tooj Tsha kuj los mus nrog tus yawg Txav Yeeb lawv nyob rau hauv yawg Txav Yeeb lub tsev thiab. Muaj ib hnub ces tub Tooj Tsha thiaj li tau hais rau yawg Txav Yeeb hais tias, Ab txiv, tas li kuv saib tag lawm muaj ib zaug mas kuv yeej pom muaj ib yam txawv txawv na, mas kuv xav lawm hais tias tej zaum yeej yuav muaj ib tug neeg twg txhob txwm los txwm tso dab tuaj mus tom koj tsev neeg lawm. Kuv kuj yuav tsis yog ib tug txawj saib npaum li cas, tiam sis zaum tas los ntawd kuv yeej paub hais tias yeej yuav tsum muaj teeb meem xwb xwb li, rau qhov hais tias kuv los tham koj tus ntxhais no mas yeej muaj ib tug neeg yeej txhob txwm los txwm tso dab tuaj rau kuv ntag. Thaum no ces yawg Txav Yeeb thiaj txawm hais rau nws tus vauv hais tias, Ab me vauv, kuv tus Txav Yeeb no nyob rau hauv zej hauv zos yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav yog kuv tus yeeb ncuab, thiab kuv twb ho tsis tau ua plaub ua ntug nrog leej twg kiag li. Tag lub zej lub zos no los tsuas yog kuv tej kwv tej tij tej phooj tej ywg, ho tej nplog tej pub thawj nyob ib cheeb tsam no los tsuas yog kuv cov phooj ywg xwb. Thaum no Tooj Tsha kuj hais rau nws yawm txiv hais tias, Txiv, yeej yog li koj hais thiab, tiam sis peb ua neeg nyob mas yus tej phooj tej ywg muaj qee tus yeej yog yus tus phooj tus ywg tiag tiag, noj sib hlub haus sib cem, noj siab noj nyoos ua ke. Tiam sis muaj qee thaum nws tseem muaj ib pluag siab nyoos, ib pluag siab lim hiam, xav txeeb kom tau yus teej yus tug, xav tua kom tau yus pov tseg thiab. Vim tej tus phooj ywg ntawd mas nws tsis xav kom yus lub neej zoo kiag li. Thaum yus lub neej pib zoo zuj zus tuaj ces nws pib txo kom yus lub neej rov qaug. Mas cov phooj ywg zoo li no, nws yeej tsis pub kom yus lub neej sawv txij li nws lub kiag li, lossis li nws yeej tsis pub kom yus lub neej muaj tshaj nws kiag li na. Mas koj yuav tau xyuam xim thiab ceev faj, koj yuav tsum xav kom zoo. Tas li kuv xav xwb ces tej zaum tus yeeb ncuab tus neeg phem no yeej nyob tsis deb tsis ze, thiab nws yeej tsis xav pub kom koj lub neej zoo kiag li na. Ces yawg Txav Yeeb tus vauv hais li ntawd ces ua rau yawg Txav Yeeb kuj yog nyuaj siab heev. Yawg Txav Yeeb thiaj li xav hais tias, ua cas yuav txawv ua luaj? Nyob rau hauv tej zej tej zog no los tsuas yog kuv tej phooj tej ywg xwb. Tsis tas li ntawd los ib cheeb tsam sab teb chaws no kuv twb tsis muaj yeeb ncuab li, es kuv yuav ua cas paub hais tias tus neeg tso dab tuaj mus tom kuv tsev neeg, thiab tus neeg ua phem rau kuv tsev neeg ho yog leej twg thiab? Tiam sis ob tug tub hluas zaum tas los tuaj tham kuv tus me ntxhais, ces txawm cia li rov qab tag hnov hais tias tau ntsuam sim tag lawm. Mas kuv xav lawm hais tias yuav tsum muaj teeb meem, txawm tsis muaj ntau los yeej muaj me lawm thiab. Ces muaj ib hnub ua ciav yawg Txav Yeeb txawm coj nws tus vauv, uas yog nws tus vauv Tooj Ntsha hais tias, me vauv, koj nrog kuv thiab wb mus rau pem nraum kuv tus npawg Pub Thawj Npoj Thaub Cas seb, wb mus sab laj rau yawg Npoj Thaub Cas seb Npoj Thaub Cas ho puas yuav muaj lub tswv yim li cas ho pab tau kuv thiab. Thaum ntawd ces tus tub Tooj Ntsha mas tiag tiag nws twb los pem nraum yawg Npoj Thaub Cas lawv zos. Ces nws twb tau los mus so thiab pw rau nraum yawg Npoj Thaub Cas tsev, twb paub yawg Npoj Thaub Cas zoo zoo kawg li thiab no na. Ces nyob rau hnub ntawd Tooj Ntsha thiab nrog rau nws yawm txiv uas yog Txav Yeeb ob tug thiaj li taug kev tuaj mus ib hnub tsaus ntuj ntais hnub poob li ib pliag. Nkawd thiaj li tuaj mus poob nthav rau puag nraum yawg Npoj Thaub Cas lawv lub zej lub zos. Yawg Npoj Thaub Cas no mas yog ib tug tswv zej tswv zos nyob hauv lub zos no thiab. Nws kuj yog ib tug uas ua nom ua tswv thiab tsis tas li ntawd los kuj yog ib tug neeg tseem ceeb, ib tug laum neeg muaj peev xwm hais plaub hais ntug, nyob thoob tsib to nrog lwm leej lwm tus rau hauv lub zej lub zos no thiab. Ces nkawd kuj taug kev tuaj mus txog ntawm yawg Npoj Thaub Cas tsev, yawg Npoj Thaub Cas thiaj li hais tias, Au, npawg Txav Yeeb, neb tuaj sav? Thaum no ces yawg Txav Yeeb thiaj txawm teb ntua hais tias, Aw, wb tuaj. Yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Ua, ua cas nyob nyob tas li no koj ho tuaj txog hauv kuv zej kuv zos, yog muaj hauj lwm dab tsi, npawg Txav Yeeb? Yawg Txav Yeeb thiaj li tau teb rau yawg Npoj Thaub Cas hais tias, Au, npawg lauj, kuv tuaj zaum no mas yeej yog muaj me ntsis hauj lwm thiab mas kuv thiaj li tuaj. Kuv xav tuaj nrog koj sib sab laj, thiab kuv xav tuaj thov kev pab me ntsis ntawm koj no. Yawg Npoj Thaub Cas thiaj li tau hais rau yawg Txav Yeeb hais tias, Au, tau ntau lub xyoo no es koj twb tsis tuaj ntsib kuv li, thiab koj twb ho tsis tuaj vam kuv li ne, ua cas nyob nyob hnub no koj ho tuaj txog hauv kuv zej kuv zos no thiab? Yawg Txav Yeeb thiab nrog rau nws tus vauv nkawd ntsia ntsia tus yawg Pub Thawj. Yawg Pub Thawj thiaj txawm hais tias, Au, yawg hluas, yog koj sav? Tub Tooj Ntsha thiaj txawm hais tias, Aw, yog kuv, kuv twb tau los so hauv neb tsev ib zaug lawm, ntshe ntev no es koj tsis nco qab lawm xwb. Yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Au, me tub, kuv tseem nco zoo, kuv tseem paub koj zoo kawg li, thiab yog kuv xav tsis yuam kev mas tej zaum koj yuav tsum yog yawg Txav Yeeb tus vauv lawm ntag. Yawg Txav Yeeb thiaj li hais rau yawg Npoj Thaub Cas hais tias, Ub, ua cas koj ho paub? Rau qhov hais tias peb ua kev cai sai sai xwb, ces kuv twb ho tsis tau tso xov tuaj rau koj thiab, xav hais tias ho npaj tsis tau txhij thiab no ces ua me ntsis kev cai rau tus ntxhais thiab tus vauv tso es kom ntiaj teb ntiaj tog qaum pes nrog paub nrog hnov nrog pom xwb. Ho tsis tau npaj tau rooj loj, txawm hais tias yuav npaj kom tau rooj loj nyob li ib ob lub hlis tom ntej no mam li caw koj no, es ua cas koj ho paub thiab? Yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Ub, twb yog zaum tas los peb muab ob tug nyuag kwv tij mus saib neej tsa pem nraud ho mus dhau nej lub zos, ho los txog hauv nej zos no ua cas ho hnov neeg zej zog cav ntsoov nriaj hais tias koj tus me ntxhais yuav txiv lawm. Ces kuv yuav tsum xav lawm hais tias tus tuaj nrog koj tuaj no ces twb tsis yog koj tus tub ces tsuas yog koj tus vauv lawm xwb. Ces lawv kuj txawm sib sib tham tag ces ib pliag ntshis ntev loo, lawv noj hmo tag lawm. Yawg Txav Yeeb thiaj li tau hais rau yawg Npoj Thaub Cas hais tias, Ub, yawg Npoj Thaub Cas, Ib sim phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb no, mas kuv tuaj ntsib koj zaum no yeej yog muaj me ntsis hauj lwm thiab. Yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Muaj dab tsi hais tau. Thaum ntawd ces nws tus tub Npom Xuv kuj los zaum ntawm ib sab thiab. Tub Npom Xuv mas twb luag ntxhi lawm xwb. Yawg Txav Yeeb thiaj li tau hais rau yawg Npoj Thaub Cas hais tias, Twb yog tau ib ntus no, kuv txawm cia li hnov tau hais tias ua cas zoo li kuv tsev neeg txawm cia li poob rau kev phom sij zuj zus lawm xwb. Zoo yam ib txoj hauv kev uas kuv taug mus tau hauv ntej tsaus ntuj nti pos huab niab, tsis paub xyov yuav taug qhov twg thiaj li yog kev, tsis paub xyov yuav mus qhov twg thiaj li yuav yog chaw. Mas kuv tuaj ntsib koj zaum no, yeej xav tuaj thov kev pab ntawm koj seb hais txog txoj kev ua nom ua tswv, kev khwv nyiaj khwv txiaj ua lag ua luam, ces tej zaum koj thiab kuv wb yeej ho yuav txawj ib yam xwb. Tiam sis hais txog txawj txuj ci khawv koob, txawj tiv thaiv tus kheej, ces tej zaum kuv yuav tsis muaj peev xwm npaum li koj thiab kuv yuav tsis paub. Yog li no kuv thiaj li xav tuaj thov koj, koj puas yuav muaj txoj hau kev pab tau kuv? Kuv yeej twv tau thiab paub zoo lawm hais tias ob tug hluas nraug tau tuaj tham kuv tus ntxhais zaum tas los ntawd, rov qab mus txog tsev tau ntsuas siv tag ntawd lawm. Kuv yeej paub hais tias muaj ib tug neeg los txwm, ib tug neeg siab phem, txhob txwm ua phem rau kuv tsev neeg lawm. Mas koj yog ib tug phooj ywg uas kuv ntseeg siab tshaj, thiab koj los kuj yog ib tug phooj ywg uas muaj peev xwm los mus rau fab no thiab. Kuv thiaj li xav tuaj thov koj seb koj puas yuav muaj peev xwm pab tau kuv no. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus yawg Npoj Thaub Cas thiaj li suav ntiv tes tsuag tsuag tag nrho. Yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Ub, muaj tseeb na, yeej muaj ib tug neeg txhob txwm los txwm ua phem rau koj tsev neeg. Mas tus neeg no siab nyoos thiab siab lim hiam heev. Tus neeg no mas yog ib tug yawg Hmoob nyob pem nej zos ntag. Thaum ntawd ces ua rau yawg Txav Yeeb lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Yawg Txav Yeeb thiaj txawm hais tias, Uas yog li no koj puas yuav qhia tau rau kuv hais tias yog leej twg? Yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Kuv cov dab khawv koob no, mas peb txoj kev saib no peb yuav twv tsis tau kiag hais tias yog tus no. Txawm peb paub los peb yuav qhia tsis tau hais tias yog tus no na. Tiam sis nyob rau pem nej zos yog leej twg txawj txuj, txawj khawv koob, tso dab tos neeg ces yuav tsum yog tus ntawd los xwb xwb li ntag. Mas hais li no rau koj na, npawg Txav Yeeb na, tus neeg no mas yuav tso dab tos koj tsev neeg kom tuag tu noob nrho tsis pub seem ib tug kiag li. Mas koj rov qab mus tsev, koj mus txog rau pem tsev ces kuv muab ib qho khoom rau koj. Koj nqa hauv khoom no mus pov rau hauv koj lub tsev, zoo tshaj plaws. Mas tam li kuv saib tag lawm kuv paub zoo hais tias tus neeg phem no yuav tso dab tuaj rau koj tus ntxhais thiab tus vauv xwb xwb li os. Mas koj nqa qhov khoom no coj mus txog rau pem koj tsev, koj muab qhov khoom no coj mus tso rau hauv koj tus ntxhais nkawd lub txaj pw, tso rau hauv qab txaj, tso ze rau tus ntxhais thiab ncaj kiag tus ntxhais haj yam yog ib qho zoo. Mas kuv qhov khoom no yuav tiv thaiv koj tsev neeg, tsis yog tiv thaiv koj tus ntxhais tib leeg xwb, yuav tiv thaiv tag nrho koj tsev neeg na, yuav yog ib qho zoo rau koj tsev neeg. Mas tus neeg ntawd txawm yuav tso dab tuaj los yeej tso tsis chwv koj li os. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum zoo li no lauj, yawg Txav Yeeb thiaj li txais nkaus qhov khoom uas tus yawg Puab Thawj muab ntawd ua ciav ho yog tib tug moj zeej. Mas tus moj zeej ntawd yog ib tug moj zeej muaj ib co khaub hlab liab khaub hlab ntsuab, coj los mus sib qhwv sib qhwv, ua ob sab tes ob sab taw ua lub taub hau, ua ciav kiag ntawm lub qhov muag liab ploog xwb, thiaj li cev kiag tuaj mus rau yawg Txav Yeeb ua rau yawg Txav Yeeb twb tsis tau luag txais. Yawg Txav Yeeb tus vauv ntsia ntsia ua ciav tus moj zeej no yuav mus txaus ntshai tag npaum li, es tus no ho yuav tiv thaiv tau li cas thiab, rau qhov tias neb yeej kawm los mus lawm. Mas tej yam zoo li no mas zoo li yog tej yam niag phem xwb, los yog tej yam khawv koob phem xwb. Tiam sis kuj xav hais tias li cas los yog coj mus tso rau pem tsev seb ho puas ua li cas tso. Ces nkawd kuj nrog tus yawg Puab Thawj ob tug kuj sib sib tham. Hmo no ib hmo ntshe lub ntuj yuav luag kaj ces nkawd twb ho sawv kev rov qab los tsev lawm thiab. Thaum nkawd los txog tsev ces ua cas lub ntuj twb ho tsaus lawm thiab. Nkawd thiaj los mus txog ntua thiaj li nqa tau tus moj zeej uas yog tus moj zeej khaub hlab liab khaub hlab ntsuab ntawm no coj los tso rau hauv tus ntxhais nkawd lub txaj pw ncaj ncaj ntawm tus ntxhais qhov chaw pw. Nyob kiag los rau hmo no xwb ces ua ciav tus ntxhais Yeeb Yaj Sua tsuas ua me ntsis hmo rau lawv sawv daws noj tag xwb, ces lawv txawm cia li pib nce chaw pw. Thaum lawv pib nce chaw pw kiag ntawd xwb ces ua ciav tus ntxhais txawm cia li pib tsaug zog, tsaug zog zus tsaug zog zus xwb. Ces nws txawm npau suav muaj ib tug mas txaus ntshai heev, loj dub nciab, siab txij nkaus qab nthav, txawm cia li los muab tus ntxhais ntawd tsuas ces cia li los muab tus ntxhais ntawd nias rau hauv, ua pa los ua tsis tau, sab los sab, tuam tes tuam taw pig poog pig poog tiam sis yeej tuam tsis nto li. Ua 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 ces tsis paub hais, tshuav txoj sia xwb. Ces thaum nws nti npaum li cas los yeej nti tsis tau, cuag li tej dab khawv koob ntawd ua rau nws lawm thiab. Ces ua rau nws tus txiv los kuj tsis hnov li thiab. Tsaug tsaug zog ces ua ciav los rau ib hmo tag kis lub ntuj kaj, ua cas nws tus poj niam uas yog Yeeb Yaj Sua ces yeej sawv tsis tshua tau rau saum lub txaj los, sab sab qaug qaug zog daj daj ntseg, zoo li yeej pw tsis txaus li. Tiam sis ua cas nws sawv los mus ib hmo tag kis xwb mas nws twb nco tsis meej kiag li lawm. Nws yeej nco tsis tshua tau hais tias xyov yog ua li cas rau nws, ua cas nws yuav mus sab tag npaum li daj ntseg li, thiab sawv yuav luag tsis tau ntiaj teb kiv pes lees, taub hau mob diam daws xwb. Tag kis no sawv ntxov ces nws kuj sawv los mus ua tshais rau nws noj tag. Ua cas nws yeej tsis nco tom ntej tom qab thiab hnov tau hais tias sab sab qaug qaug zog daj daj ntseg kawg li. Ces hnub no lawv twb ho tuaj mus ua teb ib hnub lub ntuj yuav luag tsaus, ces lawv mam li rov qab los tsev. Ua cas hnub no ces Tub Tooj Ntshav pom tau tias nws poj niam zoo li qaug qaug zog, taug kev mas tsis paub hais zoo li tej qab kev tej qaum kev mas tsuas pom hais tias qaug pes cooj, zoo li yuav ntog yuav ntog. Nws thiaj li tau hais rau nws poj niam hais tias, Ab koj niam, yog ua li cas rau koj ua cas zoo li koj qaug qaug zog thiab zoo li koj tsis muaj dag muaj zog kiag li, es yog koj mob qhov twg? Nws thiaj txawm hais rau nws tus txiv hais tias, Ab koj txiv, kuv yeej tsis muaj mob qhov twg thiab, tiam sis ua cas zoo li kuv qaug qaug dag qaug zog kawg li. Zoo li kuv yeej tsis muaj dag muaj zog, zoo li kuv yeej qaug pes coog ntog vij vooj xwb, xyov ua li cas. Ces thiaj txawm rov qab los txog tsev. Hmo no lawv kuj los noj hmo tag thiab pw ib hmo. Txog ntua thaum ib tag hmo ces rov qab zoo nkaus li qub thiab. Cia li muaj ib tug mas tsis paub hais dub nciab ntxoov nyo, loj li loj cia li rov qab muab tus ntxhais no tsuam, yeej tsis yog tsuam na. Tus no ces tseem yog ib tug dab khawv koob nqus roj nqus ntshav ntag. Mas tus dab khawv koob no tso tuaj mus nqus tus ntxhais no cov roj cov ntshav, kom txog thaum tus ntxhais no txoj sia tu kiag ntag, lossis li txog thaum yeej tsis muaj leej twg kho tau, ces tus tswv uas tau tso dab no mam li tuaj kho xwb thiaj li yuav kho tau. Ces ob hmo no lauj, ua cas hmo no thaum tus dab khawv koob ntawd sawv los mus ua phem rau tus ntxhais no no mas, txawm cia li ua rau nws tus txiv uas yog Tooj Ntshav tsaug tsaug zog yeej tsis hnov txawm poj niam, nws tus poj niam tuam tes tuam taw pib pib pob poog los yeej tsis hnov li. Ib hmo dua los rau tag kis thaum yuav sawv ntxov ces tus poj niam lub qhov muag ntsais duj doom twb sawv tsis tau los ua tshais. Tooj Ntshav thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, kaj ntug lawm es sawv los mus ua tshais noj tsam peb ho yuav rov qab mus teb thiab. Los ua cas nws poj niam yeej rua tsis tshua tau lub qhov muag thiab hnov tau sab sab qaug qaug zog kawg li. Ces nws tus poj niam thiaj li hais rau nws hais tias, Koj txiv, xyov yog ua li cas kuv yuav mus qaug zog thiab yuav mus sab tag npaum li no li, es kuv twb sawv tsis tau mus ua tshais li lawm. Tag kis sawv ntxov no ntshe kuv yuav sawv tsis tau ua tshais ces koj pab sawv mus ua tshais. Thaum lub sij hawm ntawd ces Tooj Ntshav thiaj li sawv los ua tsuag tsuag tshais tiav tag, nws thiaj los ua tau zaub siav tib si, thiaj li mus hu nws poj niam ces ua ciav nws poj niam txawm sawv los mus tib tug nyuag plaub hau ntxhov txoog. Ua cas Tooj Ntshav mam li saib nws poj niam tib tug nyuag dab dab ntseg, tib tug nyuag qhov muag tho tho, tib tug nyuag ces twb tsis muaj dag muaj zog kiag li lawm. Tooj Ntshav thiaj li hais tias, Ub, koj niam, yog koj mob qhov twg tiag ne? Ua cas zoo li koj yuav mus qaug dag qaug zog thiab koj yuav tsis muaj zog tag npaum li no li? Es yog muaj teeb meem dab tsi rau koj, koj sim piav qhia rau kuv seb. Tus poj niam thiaj txawm hais tias, Xyov yog ua li cas yuav mob kuv ib ce tag npaum thiab kuv tsis muaj dag muaj zog kiag li lawm. Ub, thaum zoo li no lauj, ho tsis xav tias tsam ib pliag yog tus muaj zeej muab pov rau hauv qab txag thiab. Txawm cia li muab nws poj niam tsa tsa thiab los mus zaum rau tom no ces mov twb noj tsis tau, dej twb haus tsis nqis. Ces Tooj Ntsha thiaj li xav hais tias yog zoo li no ces ntshe kuv poj niam mob hnyav lawm. Tooj Ntsha thiaj li xav zoj hais tias ua li no, cia kuv rov qab mus rau pem nram lub niag zos Pub Thawj rov qab mus sab laj rau tus yawg Npoj Thaub Cas seb tus yawg Npoj Thaub Cas no ho puas yuav pab tau kuv los. Ces hnub ntawd Tooj Ntsha twb tsis tau qhia rau nws yawm txiv thiab nws niam tais nkawd ces Tooj Ntsha cia li taug kev rov qab mus ntsib tus yawg Pub Thawj Npoj Thaub Cas no na. Ces ua cas nyob los rau hnub no ntuj yuav luag tsaus ces Tooj Ntsha txawm cia li mus txog pem nraum yawg Npoj Thaub Cas lub zos. Nws thiaj li tau tuaj mus ntsib yawg Npoj Thaub Cas ces Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Ub, me tub, koj tuaj sav, koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi? Tooj Ntsha thiaj li tau tuaj hais rau Npoj Thaub Cas hais tias, Ub, yawg laus, twb yog wb rov qab mus txog tsev ces xyov ua li cas, zoo li kuv poj niam tus mob yeej tsis kheev li. Wb twb nqa koj qhov khoom mus tso rau hauv kuv poj niam wb qhov chaw pw los zoo li kuv poj niam yeej tsis muaj dag muaj zog li, suav hnub suav hmo qaug zog lawm zuj zus, suav hnub suav hmo daj ntse li xwb. Yog li no kuv tuaj zaum no thiaj li xav thov koj pab, es koj xav yuav nyiaj los kuv mam li muab rau koj xwb, tsuas yog koj pab tau kuv poj niam xwb los kuv paub hais tias tam sim no muaj ib tug neeg txhob txwm los txwm ua rau kuv tsev neeg lawm. Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Yog lawm me tub, muaj tseeb li koj hais, muaj ib tug Hmoob mas txhob txwm los txwm ua phem rau koj tsev neeg. Tam sim no kuv tsis pab tau koj na me tub na, kuv tsis muaj dab tsi pab tau koj lawm. Tiam sis kuv hais qhia rau koj, kuv muaj ib co txuj ci khawv koob yuav qhia rau koj, koj thiaj li mus txov tau tus neeg phem, koj thiaj li yuav pab tau koj tsev neeg. Vim tus neeg no cov txuj heev tshaj koj, kuv paub hais tias koj yog ib tug neeg muaj txuj thiab, tiam sis koj cov txuj ko mas tsuas siv tau rau cov neeg tsis paub dab tsi xwb na me tub na. Koj yuav los mus siv nrog rau cov xib fwb Hmoob uas muaj muaj txuj khawv koob tso dab li no mas koj kov tsis yeej luag li. Kuv tsis muaj peev xwm pab tau koj, tiam sis yog koj kam ces kuv qhia kuv cov txuj no rau koj, koj mam li mus tua tus yawg Hmoob ntawd lossis li koj mam li mus nrog tus yawg Hmoob ntawd ua tsov ua rog. Yog koj yeej, ces tej zaum koj daws tau tej teeb meem no. Ho yog hais tias koj swb es koj tsis rau siab kawm es koj swb no ces txhais tau hais tias koj tsis muaj hnub yuav daws tau tej teeb meem no kiag li. Tiam sis koj kawm kuv cov txuj no lawm mas tsis muaj hnub koj yuav swb kiag li no me tub na. Ces thaum no los Tooj Ntsha tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm, thiaj li tau hais rau tus yawg Pub Thawj Npoj Thaub Cas hais tias, Ua yog li no, koj cov txuj yuav qhia rau kuv no ho siv sij hawm ntev npaum li cas kawm thiaj ho yuav kawm tau thiab? Yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Me tub, tam li kuv saib koj yog ib tug neeg yeej txawj txuj lawm thiab. Mas yog cov neeg tsis txawj yuav siv sij hawm li peb lub hlis kawm, tiam sis koj yog ib tug neeg yeej txawj txuj lawm, ces tej no yeej yog kawm yooj yim rau koj lawm xwb. Koj tsuas siv sij hawm li peb hnub xwb ces koj yeej kawm tiav lawm. Es koj ua siab ntev nrog kuv nyob rau ntawm no peb hnub, kuv qhia kuv cov txuj no tag rau koj tso, koj rov qab mus tsev. Koj yeej yuav tsum paub hais tias leej twg yog tus yeeb ncuab lawm xwb. Ces tus tub hluas no kuj tsis pom qab ua li cas li. Nws kuj txawm nyob nyob rau hauv tus yawg Npoj Thaub Cas lawv lub zos thiab kawm tus yawg Npoj Thaub Cas cov txuj, yog cov txuj ci khawv koob dab tsov ntag no na. Ces lub sij hawm thaum zoo li no nyob rau pem nraum yawg Txav Yeeb lawv zos, ua cas tub Tooj Ntsha tus poj niam Yeeb Yaj Suav ces mob li mob, qaug txaj sawv tsis tau, qhov muag dawb lias, noj mov tsis poob plab, haus dej tsis poob cev li lawm. Ces ua cas ho tsis pom tus vauv lawm thiab lauj? Xyov tus vauv ntshai tus vauv twb khiav lawm los ua li cas. Nyob li ntawd ob niam txiv Txav Yeeb ces yeej tu siab nrho thiab xav lawm hais tias, Wb tus vauv twb yog ib tug neeg siab tawv kawg li, tiam sis ua cas thaum wb tus ntxhais muaj mob muaj nkeeg li no lawm, zoo li wb tus vauv cia li khiav lawm thiab yuav ua li cas? Ua rau ob niam txiv no ces kuj yog nyuaj siab kawg tsis pom qab ua zaj twg kiag li thiab. Ces ua cas nyob nyob twb los mus tau ib hnub ob hnub rau tom qab zoo li tus ntxhais tus mob ntawd txawm cia li mob loj zuj zus tuaj li lawm thiab. Qaug qaug zog lauj, zoo li tus dab khawv koob ntawd pheej los muab tus ntxhais no txo ntshav nqus nws cov ntshav. Ib hnub ces nws kuj nyob ib hnub, ces tsaus ntuj ces lawv muab cov ntshav nqus yuav luag tag, tag kis ntawd ces rov qab nyob ib hnub pw ib hnub, tsaus ntuj ces rov qab los nqus ntshav dua thiab. Thaum zoo li no ob niam txiv uas yog Txav Yeeb nyuaj siab heev, thiab thiaj li tau tuaj mus ntsib ib tug yawg Hmoob, lub npe hu ua yawg Vam Pov no. Yawg Vam Pov ces kuj yog ib tug Hmoob uas nws kuj txawj me ntsis txuj thiab nyob rau hauv lub zos no thiab. Yawg Vam Pov thiaj li saib saib tag thiaj txawm hais tias, Neb tus ntxhais no tas li kuv saib tas tsis muaj dab tsi na. Tej zaum neb tus ntxhais no tsuas yog ib tug muaj muaj mob muaj nkeeg xwb, hais txog raug dab tsi ces tsis muaj na, tsis tas yuav npaj neeb npaj yaig kho li. Kav tsij mus lob tshuaj rau tim tej roob coj los rau haus seb puas zoo xwb lauj. Yawg Vam Pov kuj yog ib tug yawg Hmoob laus nyob rau hauv lub zos no thiab. Thaum lub sij hawm no ces ob niam txiv kuj yog tsis pom qab ua li cas, mus nrhiav tshuaj npaum li cas los yeej tsis tau li los yeej tsis zoo li. Tau peb hnub rau tom qab, ces nyob li ntawm tus tub uas yog Tooj Ntshav nws twb mus kawm tus yawg Npoj Thaub Cas ib co khawv koob phem uas yog khawv koob tsov. Cov khawv koob tsov no mas nws tso ntsuj plig dab tsov rau hauv cov khob dej ntshav rau tus tub Tooj Ntshav no tau haus. Ces tus ntsuj plig tsov ntawd no mas yog ib tug heev. Yog thaum koj heev tshaj tus ntsuj plig tsov ntawd lawm ces koj tswj tau. Koj tsis heev npaum tus ntsuj plig tsov ntawd ces tus ntsuj plig tsov ntawd yuav tswj tswj koj li lawm xwb. Thiab yawg Npoj Thaub Cas yog ib tug neeg ntse heev, nws xav siv tus vauv no rov qab mus txov nws yawm txiv, muab niam tais thiab yawm txiv thiab nrog rau tus dab laug ntxo ko tag tso, kom tseg tus ntxhais uas yog Yeeb Yaj Suav. Ces yawg Npoj Thaub Cas nkawd mam li mus coj los rau nws tus tub Npom Xub no ntag. Mas nws yeej yog ib tug neeg ntse npaum li no, thiab nws lub tswv yim mas lim hiam tob tag npaum li no. Ho tus Hmoob nyob rau puag pem zos Hmoob uas ua hauj lwm rau yawg Npoj Thaub Cas, ces txawm yog tus yawg Vam Pov xwb thiab. Ua ciav nyob nyob hnub thib peb uas nws yuav rov qab los tsev ntawd, ces yawg Vam Pov thiaj li tib teb rov qab tuaj rau puag nraum yawg Npoj Thaub Cas lawv zos. Ua cas yawg Vam Pov txawm cia li nqa tau ib lub tsho tuaj thiab, tiam sis ua cas ho thaum tuaj txog ho pom tus tub Tooj Ntshav nyob rau nraum no. Yawg Vam Pov thiaj li muab lub tsho ntawd ntsaws rau nws plab tshau. Tub Tooj Ntshav thiaj li ntsia ntsia, ua cas yawg Vam Pov ho tuaj rau ntawm no thiab. Tub Tooj Ntshav thiaj li nug yawg Vam Pov hais tias, Ub, txiv hlob, koj ho tuaj dab tsi rau hauv lub zos no thiab? Yawg Vam Pov thiaj li tau dag tub Tooj Ntshav hais tias, Ub tub, twb yog tau ib ob hnub no ces xyov yog ua li cas, ua cas kuv poj niam mob mob kawg li tsis pom qab ua li cas, thiaj li xav tuaj thov yawg Npoj Thaub Cas seb nws ho puas paub tshuaj me ntsis, ho mus kho kuv poj niam seb puas zoo no. Es tub, koj ho tuaj dab tsi hauv no thiab? Tub Tooj Ntshav thiaj li hais rau yawg Vam Pov hais tias, Ub hlob, twb yog kuv poj niam mob mob thiab ho xav tuaj thov me ntsis tshuaj xwb thiab, tiam sis hnub no kuv twb ho yuav rov qab lawm. Ces ua cas nyob nyob tib pliag ntawd yawg Vam Pov kuj tsis kam thau lub tsho ntawd los rau yawg Npoj Thaub Cas thiab. Ces tub Tooj Ntshav thiaj li tau hais rau yawg Npoj Thaub Cas hais tias, Yawg laus, hnub no kuv twb ho ua tag li qhov koj hais lawm, ces tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev lawm na, tiam sis kuv ho tsis paub yuav siv li cas thiab. Kuv rov qab mus txog tsev yog tias tsis paub qhov twg no ces kuv mam li rov qab tuaj ntsib koj. Ces tus yawg Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Me tub, kuv cov txuj ko ces yeej qhia rau koj tiav tiav li no, koj mus txog ces koj mus siv li kuv hais rau koj lawm xwb. Mas koj taug kev mus qhov no txog rau puag tod uas ntxeev yuav mus rau puag nraum nej lub zos, mas koj txheev cov txuj ci khawv koob no na. Koj mus txog koj pom tej xub ntab twg loj thiab ntxim qab, ces koj cia li muab xub ntab ntawd noj. Koj noj kom tag mas koj noj nco ntsoov, thaum koj noj tag lawm koj mus txog tej tus dej loj, koj yuav tau ntxuav muag kom tas, ntxuav ib ce kom huv huv koj mam li mus na. Ces thaum tus yawg Npoj Thaub Cas qhia li ntawd tag rau tus tub Tooj Ntshav, ces tus tub Tooj Ntshav thiaj li ua raws li tus yawg Npoj Thaub Cas hais, tus tub Tooj Ntshav thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Yawg Vam Pov thiaj li tuaj txog hais rau yawg Npoj Thaub Cas hais tias, Tam sim no kuv nqa tau ob lub tsho, lub no ces txawm yog tus tub Tooj Ntshav no lub ntag, ho lub no ces txawm yog tub Tooj Ntshav yawm txiv uas yog yawg Txav Yeeb lub ntag. Koj yuav tso dab mus tom ces koj cia li tso kiag xwb. Thaum ntawd ces tus yawg Pub Thawj Npoj Thaub Cas thiaj txawm hais tias, Koj ua tau hauj lwm zoo kawg li, yeej vim yog muaj koj thiaj li ua rau wb ob txiv tub ua tau txhua yam. Tiam sis tam sim no ces tsis tas siv tej no li lawm. Tam sim no kuv yuav siv tus vauv no rov qab mus tua nws yawm txiv thiab niam tais tus dab laug ko tag. Thaum kawg nkaus kuv mam li muab tus vauv no tua, Thiab tsis tas li ntawd kuv mam li coj kom tau tus ntxhais Yeeb Yaj Suav no los rau kuv tus tub xwb. Mas koj rov qab mus tsev tau muaj dab tsi, muaj chaw txib chaw hu dab tsi ces kuv mam li tuaj ntsib koj na. Ces thaum zoo li no yawg Vam Pov thiaj li tau taug kev thiab rov qab los tsev lawm. Ces ua cas tus tub Tooj Ntsha txawm cia li taug kev los txog puag tim roob, mas yuav los txog rau tim lub roob no ntxeev rau lub sab nraud yuav mus rau nraum lub zos uas yog yawg Txav Yeeb lawv lub zos nraud no ces Hmoob muaj ib thaj nyuag teb thiab. Hmoob thaj teb ntawm no no mas yeej tuaj ua deb zog zos lawm. Ob niam txiv ua thaj teb ntawm no ces nkawd twb laus heev lawm. Ces tus leej niam mas tsaus ntuj ces nws kuj tseem nrog tus ntxhais thiab tus vauv rov qab mus tsev. Tiam sis tus leej txiv ces ho muaj ob peb tug nyuag qaib thiab ho muaj plis los tos tos qaib thiab ces nws kuj nyob rau pem teb zov qaib xwb. Ces ua cas tus tub Tooj Ntsha txawm taug kev los txog nram qab teb ntsia ub, ua cas nws yeej txheev nws cov khawv koob lawm na. Nws yeej txheev nws cov khawv koob tas zog los mus ces saib kiag pem tsev teb no ua cas muaj ib xub ntab mas vam tsis vam li. Ua cas xub ntab ntawm no mas dub nciab ho tsis paub hais, nas ntab mas daj rhuv ho nrog kuaj zig xwb. Ua rau nws qhov ncauj los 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 ces ua tsis tau li cas lauj. Nws thiaj li xav zoj hais tias cia kuv mus tshum kiag xub ntab no noj seb ua cas Hmoob thaj teb no Hmoob twb ua teb du lug lug li no xwb tiam sis ua cas yuav muaj ib xub ntab loj tas npaum li. Nws thiaj li los txog ntua xwb ua cas xub ntab ntawd cia li tsis txawj khiav ces nws cia li muab xub ntab ntawd de noj ntag no na, cev kiag nws cov tes mus kaus tsuag tsuag kaus tsuag tsuag cov muv ntawd tawm ces nws muab noj tag. Ub, noj mas yaim tes yaim taw du lug, noj mas nqus nrov nplij nplij npluj npluj ho tsis paub hais. Cov zib ntab mas nrog kuaj zig rau pem rau nrad, ho cov ntab ntawd mas seej tsis seej yeej tsis txawj plev nws li. Ces nws txawm muab noj tag ces nws thiaj li taug kev thiab rov qab los txog puag nram tus dej loj. Muaj ib tug dej loj hla, tus dej loj no mas ntxeev mus rau puag nraum lub zos Hmoob nraud. Ces nws los txog nram tus dej loj no nws thiaj li xav txog ntawm nws tus xib fwb uas yog Npoj Thaub Cam tau qhia nws hais tias nws los mus ntsib dej ces kom tom qab nws noj ntab tag, noj zib ntab zib muv tag, ntxiv nws lub dag lub zog lawm ces kom nws los mus ntsib tej tus dej loj ces kom nws ho ntxuav ib ce kom huv mam li mus. Nws kuj xav hais tias tej nyuag ntab no twb tsis ua cas, twb tsis muaj zib ntab zib muv qhov twg los thiab ces kav liam puas chawj. Nws thiaj li ntxuav muag tsuag tsuag tag nrho xwb, ntxuav tes kiag me ntsis xwb. Ces nws txawm taug kev rov qab mus rau puag nraum zos. Ua cas hnub no ntuj tsaus kiag, nws thiaj los txog ntua rau hauv zos. Ua cas nws poj niam ces ntsaj qhaws rau tom txaj tuaj lawm xwb. Thaum nws yawm txiv thiab niam tais pom dheev ua ciav nws los txog, niam tais thiab yawm txiv thiaj txawm hais tias, Ub, me vauv, koj mus qhov twg los? Koj tsis paub hais tias peb mas nrhiav koj tas zog xav hais tias ntshe koj cia li muab wb tus me ntxhais tso tseg lawm koj cia li khiav lawm no. Tus vauv thiaj txawm teb hais tias, Ub, niam thiab txiv, twb yog kuv tseem mus nrhiav tshuaj seb ho puas yuav pab tau kuv poj niam lawm no, kuv tseem mus lawm xwb. Yog ua li cas muaj teeb meem dab tsi ob hnub no yeej yaj sua zoo li cas xwb. Ob niam txiv no thiaj li teb hais tias, Ub, tus mob ces yeej tsis zoo li. Nruab hnub ces nws kuj nyob nws lawm thiab hmo ntuj ces ntsaj qaws ib hmos qaug dag qaug zog, taub hau mob dias daws npaum nkaus li muaj ib rab riam lij xwb, mas ua rau nws yeej yog hais tias sab kawg li, qhov muag ntsug lug, ua pa nyuaj li nyuaj, yeej sawv tsis taus, yeej zaum tsis taus, noj tsis tau haus tsis tau li lawm. Es koj twb ho mus tau ob peb hnub no koj ho mus nrhiav tshuaj qhov twg, ho puas tau tshuaj li cas thiab? Tub Tooj Ntsha thiaj txawm hais tias, Kuv kuj nrhiav tsis tau tshuaj thiab tiam sis kuv kuj ho paub tsum tsawv lawm, es cia ob hnub no seb ho puas yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tso. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws yawm txiv thiab niam tais thiaj li ntsia kiag, ub, hauv siab ua cas los ntshav li xwb, nws tej coj dab los ua cas khub ntshav khaws xwb. Thaum ntawd ces niam tais yawm txiv kuj xav hais tias tsam ib teg tus vauv ho ua li cas ntshav, ho raug qhov twg ntshav ho los khub rau tej tsho, tej coj dab tag li. Niam tais thiab yawm txiv thiaj li hais tias, Me vauv, yog ua li cas koj lub tsho koj yuav los mus los ntshav li li ko yog ua li cas? Thaum no ces tus vauv mam li saib kiag, ub, ua cas tej coj dab nplaum ntxias, saib kiag lub tsho ua cas los ntshav li lawm xwb. Tus vauv thiaj li poob siab nthav thiaj li xav zoj hais tias, Kuv twb tsis to qhov twg na, es ua cas kuv tej tsho tej cov dab tej cov npab tes taw no yuav los ntshav tag npaum li no? Nws thiaj li mus ntxuav tsuag tsuag tag nrho, saib zoj nws tej hauv siab cov npab tes taw kuj tsis muaj qhov twg to thiab. ua rau nws kuj xav tsis tawm hais tias cov ntshav no ho yuav khub tau nws lub cev tau li cas thiab. Nws mam li los saib nws poj niam ces nws poj niam kuj sab sab qaug qaug zog. Nws poj niam thiaj li hais rau nws hais tias, Koj txiv, xyov yog ua li cas kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj es koj los tau kuv los kuv niam tsis zoo li luag lwm leej lwm tus yuav muaj dag muaj zog khov kho nrog tau koj nyob, nrog rau koj mus khwv noj khwv haus. Ua cas kuv niam muaj mob ntsuj ntsuav, yuav ciaj los tsis zoo ciaj, yuav tuag los tsis zoo tuag. Zoo tam ntawd li tus neeg tuag txoj sia tsis tu, ua nruj nriag saum lub lam lub txaj sawv tsis tau. Es ntshe koj twb tu tu siab, koj twb xav mus nrhiav rau tus tshiab lawm. Tiam sis txawm yog koj yuav mus nrhiav tus tshiab los kuv tsis tu siab rau koj, vim kuv yog ib tug neeg txoj hmoo phem phem, txoj hmoo hlob hlob, ua neej nyob tsis thooj lub teb tsis xws lub chaw. Ntshe ua rau koj twb tu tu siab lawm, koj twb tsis xav hlub kuv lawm. Nws hais tag ces ua rau nws ob kab kua muag ntws ntshiab si los. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws tus txiv uas yog Tooj Ntsha thiaj li rov hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, hais dab tsi li ko? Xyov yog hmoov dab tsi kuv thiaj li tau koj, xyov yog hmoov dab tsi wb thiaj li sib ntsib, kuv thiaj tau ua koj tus txiv, es thiaj tau koj los ua kuv txij kuv nkawm. Twb yog kuv muaj txoj hmoo kawg es kuv thiaj li tau koj. Kuv yuav tsis pub kom koj tu siab thiab kuv yuav ua ib puas yam tsav los mus daws kom tau tej teeb meem no thiab kho kom tau koj kom zoo rov qab los mus nyob li qub thiaj li tag na. Es koj tsis txhob tu siab, koj tsis txhob xav ntau. Txawm li cas los ib sim niam txiv, koj thiab kuv wb tau los sib sau ua txij ua nkawm lawm. Kuv yuav pab cawm koj tau koj txoj sia nrog kuv nyob, tuav kuv txhais tes mus kom ntev ntev lawm yav tom ntej. Nws thiaj los plhws ntshis nws poj niam cov kua muag thiab hnia tib pas ntawm nws poj niam lub hauv pliaj. Thaum ntawd ces nws poj niam kuj zoo zoo siab mam li qi muag pw rau tsaug zog lawm. Nws thiaj li tawm plaws rau sab nraum zoov, hmo no ces ib hmos lub ntuj twb tsaus. Nws thiaj li mus dhau plaws rau pem hauv zos txheev kiag nws cov txuj ci khawv koob tsov, teb plhaw rau sab tom ntej ua ciav yog tib tug tsov nplooj suab daj plhis loj li loj xwb. Ua ciav nws mus nyob nyob zaum zaum rau puag tom hauv zos los puag tom ntug zos, yam tsis muaj qab ntxhiab tsis muaj qab laij dab tsi. Ib pliag ntev loo ntawd ib tag hmo dua lawm, ces nws rov qab yees tsis ua tib tug yawg Hmoob thiab rov qab los rau hauv zos xwb. Ua cas nws twb los mus nrhiav nrhiav tsis tau tus Hmoob uas tso dab tom nws poj niam ntawd kiag li. Ua cas nws kuj xav hais tias, tus yawg Pub Thawj npau thaub cas twb hais tias kuv kawm kiag tau cov khawv koob no los, ces kuv yuav pom thiab kuv yuav paub tus neeg ntawd no. Tiam sis ua cas twb los tau ib hnub no los kuv yeej tsis paub li. Ces hmo no twb los mus rau tag kis thaum lub ntuj kaj ces cov tub cov nyab thiab tus leej niam uas ua thaj teb puag tim qhov tus tub Tooj Ntsha los so rau tid, los muab xub mus tim noj tid no ces lawv mam li taug kev mus txog rau pem teb. Ua cas Vajtswv qhib lug, dab tsi los mus khawb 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 tej nruab mas tawg tag li. Mam li nkag mus rau hauv tsev no has ntuj, niag txiv tuag teb tug nyuag zooj nyoos xyov dab tsi twb muab noj tag. Tshuav kiag li niag taub hau rau ib sab nyuag hauv siab lawm xwb, dab tsi twb muab plab hnyuv noj tag. Muab nqaij cua tas muab nqaij noj mas tsis paub hais nqaij poob pawg lug rau pem toj nrad hav hneev tsov mas loj tsis loj luaj nkaus, hneev tawv twm xwb ces ua rau lawv ntshai heev xav zoj hais tias ua ciav peb nyob ntawm no los tau ntev niaj ntau lub xyoo, yeej tsis muaj ib tug tsov nyob rau qhov twg, tiam sis ua cas zaum no tsov cia li los tom peb txiv tuag rau pem teb no lawm lauj. Thaum no ces lawv tsis pom qab ua li cas ces thiaj li xav zoj hais tias tsis tau luag thiab ces lawv thiaj li peb leeg, tus nyab thiab tus tub thiab nrog rau tus niam pog lawv thiaj li ncaj nraim los txog rau puag nram zos thiaj los qw nrov nplawg ntia ces sawv daws mam li tuaj ces thiaj li hais tias ua li cas, ua cas nej yuav mus qw nrov tas npaum yog ua li cas no? Tus tub ntawd thiaj txawm hais tias, xyov yuav ua li cas lauj, nag hmo kuv txiv pw pem teb ces tsov cia li muab kuv txiv tom noj tag rau pem teb lawm xwb, es sawv daws cia li mus sib pab saib saib yog ua li cas. Thaum ntawd ces lawv mam li nqa riam nqa phom thiab lawv mam li mus txog rau pem teb ces tus leej txiv yeej tuag teb tug nrom ceem rau pem, tshuav kiag ib sab ntsag ntawm hauv siab mus rau saum lub taub hau xwb. Dua li ntawd nrad ces tsov yeej muab noj muab cua noj tag noj nqaij, poob dhia dawb pes vog liab pes vog rau pem toj nrad hav tsw nyoos ntxiag xwb. Tus twg los tus ntshai, tus twg pom los yeej tsis tau luag saib li. Txaus ntshai dhau lawm xyov ua li cas. Ua cas tus tsov no ho yuav txwm kum los tom tus leej txiv nyob rau pem teb no, es tus leej txiv no twb muaj riam muaj phom tib si ne, ua cas tus leej txiv no ho tsis rho riam rho phom tua los ua li cas? Thaum no ces lawv mam li saib tus hneev taw, ua cas hneev taw ho los rau tim zos thiab. Lawv mam li saib tus hneev taw no ua cas los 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 ib chim, ho cia li tsis pom tus hneev taw tsov ces ho cia li pom hneev taw neeg los rau tim zos xwb. Lawv thiaj li paub hais tias tus tsov no ntshe yeej los nyob ib cheeb tsam sab teb chaws no lawm, thiab tus tsov no ntshe tau noj neeg li no ntshe nws yeej yuav tsum rov qab tom neeg ntxiv. Ces ua rau lawv nyuaj siab ntxhov siab, ua rau lawv tsis pom qab ua zaj twg tag nrho. Tus twg los tus nyuaj siab, ces tus leej txiv no lawv yeej tsis tas yuav coj los ua dab ua qhua kiag li. Cov kwv tij sawv daws mus txog ces lawv kuj npaj cov laus neeg uas paub kab li kev cai mus txog, lawv kuj ua me ntsis kev cai rau tus leej txiv no, thiaj li tau muab tus leej txiv khawb qhov faus rau puag tim thaj teb no ntxeev sab nraum ntej lawm. Lawv mam li rov qab los tsev. Tus tub tus nyab thiab tus niam pog no lawv kuj ntshai ntshai thiab tsis tau luag mus ua thaj teb ntawm no ntxiv lawm. Muaj ib hmo, hmo no kuj yog ib hmo twb lig lig heev lawm, ua cas Yeeb Yaj Sua txawm cia li hnov tau hais tias qaug qaug zog, ua cas ho tsis pom nws tus txiv lawm. Ib pliag ntshis ntev loo ntawd ua ciav nws tus txiv txawm cia li los txog no, Yeeb Yaj Sua yeej qaug qaug zog thiab nws yeej tseem hnov, ua cas nws tus txiv cia li los pw nthi ntawm nws ib sab. Nws xuas kiag nws tus txiv no, ua cas tib tug nplaum ntxias, ho tib tug tsw nyoos ntxiag xwb. Nws thiaj txawm hais rau nws tus txiv hais tias, Koj txiv, koj mus dab tsi ua cas koj yuav mus tsw nyoos tag npaum li ko? Thaum no ces tus leej txiv thiaj li hais tias, Koj niam, es kuv niam tsw nyoos ntag. Twb yog puag ta kuv mus txog rau puag pem roob pem no, ho muaj ib nyuag xub muv nyob rau pem yav nyuag qab ca rau pem, ces kuv txawm muab xub nyuag muv pem noj tas lawm xwb, es kuv tsw zib muv xwb ne, twb tsis yog tsw nyoos ne. Tus leej niam thiaj txawm hais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav tsw nyoos tag npaum li? Yog koj tsis tau da dej los ua li cas? Tus leej txiv thiaj txawm hais tias, Lig lig lawm thiab ces tag kis mam li da. Ua cas pw tib tug nyuag tsw tsw nyoos ces tag kis sawv los. Thaum no mas tus leej niam sab tes yeej mus xuas tau tus txiv lub hauv siab thiab ces ntshe yeej xuas tau cov ntshav lawm thiab no na. Tag kis ces tus txiv sawv kiag saib no ua ciav ib ce ntshav li ntshav xwb. Nws kuj txaj txaj muag, nws kuj tsis pom qab ua li cas ces nws kuj txawm mus so tsuag tsuab cov ntshav tawm tag, thiab nws mus ntxhua nws cov khaub ncaws. Ua cas tus niam mam li muab nws sab tes los saib, tag kis sawv ntxov no ces nws kuj sawv los mus nyob tib tug nyuag qaug daj qaug deg, saib nws sab tes ua cov ntshav mas liab ploog ploog khuj khawv xwb. Ub, tus leej niam nyuaj siab lauj, tsis pom qab ua zaj twg. Ua cas ib pliag ho pom nws tus txiv uas yog Tooj Ntsha muab nws cov khaub ncaws twb ntxhua tag huv huv thiab nqa los mus ziab rau sab nraud. Thaum no ces ua ciav txawm ua rau tus ntxhais Yeeb Yaj Sua twb hnov tau hais tias ua cas muaj ntau tsav ntau yam yuav mus txawv ua luaj li lawm. Zaum no ua cas yuav txawv txhua niaj txhua zaus. Kuv sab tes nag hmo kuv yeej tseem nco los mus xuas kuv tus txiv lub hauv siab ua cas yuav ntshav li ntshav xwb. Ces ua cas thaum Yeeb Yaj Sua tseem nyuam qhuav xav li ntawd xwb, tam sim no neeg quaj quaj rau sab puag pem hauv zos los. Yog li no lawv mam li sib noog sib noog thiab nrog rau tus yawg Txav Yeeb lawv mam li tawm tuaj mus noog, thiaj li paub hais tias nag hmo ntawd muaj ib tug tub hluas nyob rau hauv lub zos no, nws txawm mus zov nas rau pem roob pem no, nws mus tso tau ob lub ziav peb lub ziav qos rau pem. Ces nws txawm mus zov nas rau pem no, tiam sis xyov ua li cas tsov cia li muab nws tom noj rau pem lawm. Muab noj nws yuav luag tag, tsuas tshuav kiag ntawm hauv siab rau saum taub hau lawm xwb thiab. Thaum no ces nag hmo nws tus txiv kuj hais tias nws tus txiv mus muab tau ib xub muv noj rau pem qab roob rau pem thiab, ces pem yog qhov uas tus tub hluas mus tuag rau pem thiab. Thaum no ces Yeeb Yaj Sua twb muaj ib pluag siab xav twj ywm rau nruab siab hais tias, ua cas zaum no kuv tus txiv yuav tsis thooj li txhua niaj txhua zaus lawm? Ua cas zaum no kuv tus txiv yuav mus txawv tag npaum? Nag hmo kuv twb xuas tau kuv tus txiv ua cas yog ntshav li ntshav lawm xwb. Es tus tub hluas ho tuag kiag rau pem qhov kuv tus txiv mus muab xub muv pem noj thiab. Tiam sis nws kuj tsis muaj pov thawj tim khawv dab tsi, nws kuj tsis paub, nws tsuas yog ib tug poj niam xwb, nws kuj tsis paub xav kom deb kom dav thiab nws kuj tsis paub xav txog tej teeb meem uas tshwm sim no thiab. Ces nws kuj tsuas xav tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi, nag hmo ntshe nws tus txiv tsuas mus noj muv tiag xwb. Ces thaum muaj tej teeb meem tshwm sim ua ntu zus li no, ua rau yawg Txav Yeeb kuj yog nyuaj siab heev. Txav Yeeb thiaj li txhij tau ib pab hluas kom cia li mus tua tus tsov no. Tiam sis tus twg los tus tsis muaj peev xwm, tus twg los tus tsis muaj txuj dab tsi yuav los mus kov tau tus tsov no thiab. Ua rau yawg Txav Yeeb lawv ces mob hlwb thiab nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab ua zaj twg tag nrho. Nyob nyob ua ciav muaj ib hmo twb lig lig heev lawm, yawg Txav Yeeb thiab nws poj niam nkawd yeej tseem tsis tau pw kiag li. Ua ciav nkawd txawm cia li hnov leej twg qhib kiag lub qhov rooj tawm plaws sab nraud, muab lub qhov rooj rov qab kaw nkaus rau. Yawg Txav Yeeb thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, hmo no twb lig npaum li no puas yog wb niag tub tseem mus tham hluas nkauj los ua cas ne? Ces yawg Txav Yeeb txawm cia li tawm mus saib lub qhov rooj no ua ciav twb ho muab qhib thiab tsw liaj rau lawm. Yawg Txav Yeeb txawm cia li tawm plaws mus xauj rau pem toj nrad hav, ua ciav yawg Txav Yeeb txawm cia li pom tib tug ko tw sua lias ploj ntais rau sab tom muaj kaum tsev. Yawg Txav Yeeb thiaj li mus nyob kiag rau tod tib nyuag xauj no ua ciav mus tib tug nyuag loj tsis loj luaj nkaus ib tug txiv ncaim nees nrhiav ntawm yawg Txav Yeeb tus laj kab rho plaws rau sab nraud ces cia li tso tuam ya pab nram qab roob lawm. Yawg Txav Yeeb tshee rov qab muab qhov rooj kaw nkaus, mas los qhia rau nws poj niam, hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam lauj, ua cas kuv yuav pom tus tsov mas loj tsis loj li. Tus tsov no ces yuav tsum yog tus tsov tom tom peb cov neeg los ntag. Yawg Txav Yeeb tus poj niam thiaj txawm hais tias, Koj txiv, koj ua ntsuj dag, nyob rau hauv zej hauv zos no yuav muaj tsov qhov twg? Yawg Txav Yeeb thiaj txawm hais tias, Kuv yeej pom kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm lauj. Yawg Txav Yeeb twb muab lub qhov rooj kaw khov khov lawm ces hmo no ib hmo na, ntuj yuav luag kaj xwb ces xyov yuav ua li cas. Yawg Txav Yeeb txawm hnov leej twg los khob khob qhov rooj sab nraud hais tias, Niam thiab txiv, neb puas tau tsaug zog? Yog neb tsis tau tsaug zog no ces qhib qhov rooj rau kuv seb. Yawg Txav Yeeb hnov kiag nws tus vauv lub suab xwb ces Txav Yeeb sawv tsees saum txaj, xav zoj hais tias, Ua cas kuv tus vauv tsis nrog kuv tus ntxhais pw rau tom txaj los ua li cas, nws ho mus dab tsi ua cas yuav kaj ntug nws mam li los? Yawg Txav Yeeb txawm muaj ib pluag siab xav hais tias, Lub suab nag hmo qhib kiag qhov rooj dhau plaws sab nraud, es kuv cia li mus pom tus tsov loj loj ntawd nyob tsam ib pliag ho yuav yog kuv tus vauv ne yog ua li cas? Thaum no ces yawg Txav Yeeb txawm cia li poob siab nthav xav zoj hauv nruab siab hais tias, hnov tej laus hais tias muaj neeg muaj peev xwm txia tau ua tsov thiab. Tus tub hluas no tsis paub tias caj ces los qhov twg los thiab yog leej twg kiag li. Ua cas kuv lam cia li muab kuv tus ntxhais yuav? Ua cas kuv yuav pom tej yam txawv ua luaj li no? Thov kom tsis txhob yog kuv tus vauv xwb los. Yawg Txav Yeeb thiaj li mus qhib lub qhov rooj no ua ciav tus vauv los tib tug mas tsw nyoos tiag tiag li. Yawg Txav Yeeb ces ib ce tuag tag li thiaj li hais tias, Ub, me vauv, koj mus dab tsi los? Ces tus vauv txawm teb rau yawg Txav Yeeb hais tias, Ub txiv, twb yog nag hmo ntawd kuv mus ncig txog rau pem tim sab niag roob ntxees rau sab nyuag tid es muaj ib xub nyuag ntab nyob rau tim niag qhov av rau tid na. Es kuv mus muab xub nyuag ntab tid noj xwb, kuv noj noj txaus kuv nyuag qhuav los no xwb. Thaum no ces haj yam ua rau yawg Txav Yeeb nyuaj siab. Tus vauv thiaj txawm hais tias, Txiv, sab sab kuv thiab ces kuv mus pw lawm. Tib tug nyuag tsw nyoos ntxiag rov qab mus pw lawm thiab. Yawg Txav Yeeb thiaj li muab qhov rooj kaw rau, thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam na, pw hmo no tag kis lub ntuj kaj nyob rau pem tim lub roob ntxees sab tid mas yog ob niam txiv Zoov Cheeb daim teb uas nkawd yug nkawd cov npua, mas yog li no yog nkawd daim teb xa nas xwb. Mas koj mloog os, yog hais tias tag kis lub ntuj kaj tsis muaj dab tsi tshwm sim ces nyaj yuav tsis ntshai. Ho yog hais tias nyob nyob tag kis ho muaj dab tsi tshwm sim nyob rau puag tim ob niam txiv Zoov Cheeb tid ces ntshe qhov kuv xav no yuav yog lawm lauj. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv kuj nyob nyob ces ua ciav tag kis lub ntuj kaj, ua cas txawm cia li hnov neeg sib qw ntsoos nrooj los txog rau hauv zos mam li noog hais tias ua li cas. Ces lawv mam li qhia hais tias, nag hmo ntawd tsov cia li muab ob niam txiv Zoov Cheeb tid xyua mas tsis paub hais. Tus yawg Zoov Cheeb kuj yog muaj txoj hmoo ces nws nce tau puag saum lub nyuag mus kaum tsev ces niag tsov muab tsis tau ces niag poj niam cia li raug tsov muab tom noj tag rau tid lawm. Thaum no ces haj yam ua rau ob niam txiv Txav Yeeb paub hais tias, o, tus vauv no ntshe tsis yog lawm lauj. Tus vauv no ntshe tsis yog wb tus vauv qub lawm lauj. Tus vauv no ntshe yog ib tug nyuag tsov lawm xwb lauj. Ces ua rau ob niam txiv Txav Yeeb ces nyuaj siab tsis nyuaj siab li lauj, xav zoj hauv nruab siab hais tias tam tseeb ua cas yuav mus txawv tag npaum ib sim neej no. Ua cas yuav muaj tej yam zoo li no los mus raug rau yus lub neej lauj. Tus ntxhais mob ruj rawv li no los tej zaum yeej vim tej no ntag lauj. Ces txawm nyob los mus rau tag kis thaum kaj ntug no ces lawv paub hais tias ob niam txiv Zoov Cheeb nyob rau puag tim tus poj niam tuag lawm, lawv paub tias yog tsov tom lawm. Ces nyob rau tag kis thaum ntuj kaj sawv ntxov no ces Yawg Txav Yeeb ntsia nws tus vauv los mus zaum tib tug nyuag taub hau pas thawj lawm, tib tug nyuag qaug qaug zog ho zoo li saib mas ntxim li zoo li cov neeg qaug qaug tshav ntuj thiab zoo li tib tug nyuag qaug qaug huam huam yeeb ncaws ncaws dab ntub. Ces Txav Yeeb txawm noog hais tias, Me vauv, tau ob peb nyuag hmo no zoo li pheej pom koj mus li mus lawm xwb, yog koj mus dab tsi? Es ua cas niag ntxhais ho mob mob thiab koj ho tsis nrog ntxhais nyob, koj txawm cia li lawm tas li li, yog koj mus qhov twg? Ces yawg tus vauv uas yog Tooj Ntsha thiaj li hais tias, Txiv, twb yog xyov ua li cas hmo ntuj ces kuv pheej nqhis nqhis ntsib ntab zib muv kawg li ces kuv txawm cia li mus nrhiav nrhiav txog tim tej twg muaj ntsib ntab zib muv ces kuv mus noj tag kuv thiaj rov qab los xwb. Tiag tiag ces nws twb mus ua tsov thiab nws twb mus noj neeg los nws yeej tsis paub li no na. Nws tsuas paub tias yog tej nyuag ntab nyuag muv xwb. Ces thaum nws hais kiag li no xwb ces tus yawg Txav Yeeb thiaj txawm hais tias, Uas yog li no me vauv, koj hais li ko no, koj twb ho mus pom tsawg xub muv lawm thiab koj twb ho noj tsawg xub muv lawm? Tus vauv thiaj txawm hais tias, Ub, kuv noj ib xub puag nraum txoj kev rau puag nraud, ho noj ib xub rau pem qab ca pem roob pem, ho noj ib xub rau tim roob tid lawm ntag. Mas peb xub muv no mas qab laj siab tiag tiag, qab mas tsis paub hais lauj, ua rau kuv mas zoo siab mus lawm ob peb hnub li. Thaum no ces Txav Yeeb paub kiag hais tias, Ub, tus tsov tom tom peb cov neeg ces tseem tseem yog kuv tus vauv no ntag. Zaum no zoo li no lawm yuav ua li cas lauj? Txav Yeeb ces ntshai tsis ntshai li xwb. Ces Txav Yeeb thiaj li tos ntshis ib pliag ua ciav tus vauv twb ho tawm mus rau sab nraum zoov lawm. Txav Yeeb mam los noog nws tus ntxhais ces tus ntxhais yeej sab sab tseem qaug qaug dag qaug zog. Tus ntxhais thiaj li hais tias, Txiv, muaj ib hmo twb lig heev lawm, kuv tseem pom vauv los txog, ua cas tsw tsw nyoos kuv xuas vauv hauv siab no, ua cas ntub ntsuav xwb. Tag kis sawv ntxov kuv saib ua cas kuv sab tes khub ntshav khawv xwb. Mas kuv ntsia zoo li tus vauv no yuav tsis thooj li tus vauv txhua txhua zaum yav tas los lawm. Kuv xav hais tias tus vauv, koj tus vauv Tooj Ntsha yav tas los ntawd tsis yog tus no lawm lauj txiv lauj. Thaum no ces ua rau tus yawg Txav Yeeb nyuaj siab heev. Tus yawg Txav Yeeb tsis pom qab ua zaj twg tag nrho. Txav Yeeb ces tshee li tshee lawm xwb, tsis muaj tus yuav sab laj li cas li lawm. Ho nws tus vauv mas tsuas luag ntxhi rau Txav Yeeb thiab nws poj niam lawv lawm xwb. Ob, thaum no ces Txav Yeeb nyuaj siab tsis pom qab ua zaj twg, zoo li tam ntua txoj hauv kev uas tws tag li lawm. Ces ua cas twb nyob nyob los mus tau ntshe ib hnub ob hnub rau tom qab no thiab, ua cas muaj ib hmo ces twb lig lig heev lawm, ntshe hmo no neeg twb ho pw ntsiag tag li lawm thiab. Ces ua cas tus vauv txawm tawm tuaj mus txog pem hauv zos, ua cas txawm ho ntsib yawg Npoj Thaub Cam nyob rau pem no na. Npoj Thaub Cam thiaj li hais rau tus vauv hais tias, Ub, me tub Tooj Ntsha, yog koj sav? Tub Tooj Ntsha thiaj txawm hais tias, Ub, yawg, yog koj los sav? Ua cas koj ho tuaj txog ntawm no thiab? Yawg Npoj Thaub Cam thiaj txawm hais tias, Kuv tuaj me ntsis hauj lwm xwb, tiam sis kuv pom koj nyob rau pem no, kuv los ntsib koj me ntsis xwb. Npoj Thaub Cam thiaj txawm hais li no rau tus tub Tooj Ntsha hais tias, Me tub na, tam sim no mas kuv pom ob xub muv, ob xub muv no qab laj siab heev, mas ob xub muv ntawm no no mas yog nyob rau tim tus nyuag qab deg rau tid no. Mas ob xub muv no mas koj noj lawm mas koj lub dag lub zog yuav xoov tuaj, koj yuav muaj dag muaj zog, koj yuav kaj siab, koj yuav tsis muaj mob muaj nkeeg. Ces tub Tooj Ntsha thiaj txawm hais tias, Ub, yog li no ob xub muv no nyob rau qhov twg tiag, koj sim qhia kiag rau kuv seb. Npoj Thaub Cam thiaj li taw tes tim qab deg rau tid, tiag tiag ces nyob rau hmo ntawd yog ib hmo twb ho lig heev lawm. Ces hmo no kuj yog ib hmo uas qav quaj quaj kawg nkaus li thiab. Yog li no tus yawg Txav Yeeb tus tub thiaj li tau hais rau yawg Txav Yeeb hais tias, Txiv, tau ntev lawm, koj ho tsis tau coj wb mus kab qav tim tus nyuag kwj deg tid lawm. Lub nyuag hauv dej lub nyuag kwj deg tid mas hnov lawv hais tias muaj qav ntos coob coob kawg li. Hmo no koj coj kuv thiab tso wb mus kab qav ntos tim roob tid. Thaum no ces yawg Txav Yeeb yeej tsis tshua kam mus, tiam sis nws tus tub kuj hais heev dhau lawm. Ces yawg Txav Yeeb kuj ua tsis tau li cas, yawg Txav Yeeb nkawd thiaj li npaj ib leeg ib tug qws, seb ib leeg ib rab riam tus qws nte ib dag. Nkawd yeej muaj zaub zoo zoo ntaus qav xwb no ces nkawd yeej muaj zaub zoo zoo lawm. Ces nkawd ob txiv tub ib leeg taws ib teg tsau ces nkawd yeej mus kab qav tim lub nyuag kwj ha ntawm lawv zos sab tid ces muaj ib tug kwj ha yog tus kwj ha hav iav ntws puag pem los ces qav coob coob kawg nkaus na, qav ntos mas quaj ntsuag qees xwb. Ces Npoj Thaub Cas yeej paub zoo zoo tej no, Npoj Thaub Cas thiaj li kom tus vauv mus tua tus yawg txiv thiab tus dab laug no ntag no na. Ces yawg Npoj Thaub Cas txawm nyob rau tim no thiaj li hais tag ces tus vauv thiaj li txia ntshis ua teb tug txiv tsov nplooj suab mus txog. Ua cas yuav muaj ob xub muv nyob rau nram qab deg mas vam tsis vam, ob xub muv mas daj rhuv mas tsuas paub hais tias ntsia tuaj mus mas npaum nkaus li cov zib mas nrog kua zig xwb. Thaum ntawd ces tsis paub hais li lauj. Nws txawm cia li mus soj ze ze mus nyob ze ze ces tos ob xub muv tsis nco qab xwb ces nws cia li dhia loo tuaj mus nthos nkaus xub uas me zog no na. Teb vuag xub me zog ces zoo li xub muv ntawd poob kiag rau nram ntej. Ua cas xub muv ntawd yuav mus heev ua luaj li los plev nws. Nrov npib npib npawj npawj ntawm nws ib ce yeej tsis zoo, yeej tsis mob ho tsuas hnov khaus khaus xwb ces nws cia li muab kiag xub muv ntawd kwv kiag rau pem toj, nqa hnyav ncaws ploj ntawm rau pem hauv roob rau pem ces cov muv zoo li cov muv cia li poob tag. Nws cia li muab xub muv ntawd noj rau pem hauv toj rau pem uas yog lub pem lub nyuag qab kwj ha rau sab pem. Ces nws cia li muab noj noj ib chim ntev loo tag, nws txawm cia li noj noj tsaus ces nws thiaj li tau dhau kev thiab rov qab. Ua cas lub ntuj twb yuav kaj ces mam los txog rau puag tim no twb ho tsis pom yawg Npoj Thaub Cas lawm. Nws mam li rov qab los txog ua cas nws tsw tsw zib ntab zib muv kawg li. Ces nws twb ho xub xub mus ntxuav ib ce rau puag nram hav dej tag, nws mam li rov qab los pw lawm xwb. Tiag tiag ces hmo no lawv yeej mus ib hmos thiab lawv twb mus txog rau puag tid, ces pom tus yawg Txav Yeeb tus tub tuag rau tid. Lawv ua tsis tau li cas, hmo no ntuj tsaus heev, ces lawv thiaj li puas chawj lawm xwb rov qab los tsev. Tag kis ntuj kaj ces sawv daws mam li mus ces Txav Yeeb yeej paub zoo hais tias yog nws tus vauv, tiam sis tus vauv no yog ib tug tsov xwb ces tsis muaj leej twg tau luag yuav tua tus vauv no pov tseg kiag li. Ua rau sawv daws mas yeej yog nyuaj siab txhawj xeeb thiab tsis pom qab ua dab tsi tag nrho, tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm mus tua tau tus tsov no kiag. Thaum no ces ua rau yog ob niam txiv Txav Yeeb tus yeej txiv yeej nqa rau nws rab phom thiab hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, ces kuv muab tus vauv no tua kiag tso, yog tias tsis tuag no ces kuv tuag xwb. Ho yog tias kuv muab tus vauv no tua kiag nws tuag lawm no ces tej zaum daws tau teeb meem no lawm. Ces tus leej niam tsis kam los, tus leej niam thiaj txawm hais tias, Tsis tau na koj txiv na. Tam sim no zoo li no lawm tus vauv no tsis yog tus qub lawm, tej zaum tus vauv no yog leej twg lawm xwb. Mas yog li no tus vauv tiag tiag tej zaum nws yeej tsis nyob lawm, mas tus no tsis yog tus vauv uas yuav hlub peb lawm. Koj tua zoo hais tias tuag tsis tuag ces peb tuag xwb, tsum, yog yuav tua ces yuav tsum nrhiav neeg tua xwb. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus yawg Txav Yeeb thiaj li tau tuaj mus ntsib tus yawg Vam Pov dua thiab. Yawg Vam Pov thiaj txawm hais tias, Ub, pab tsis tau koj na. Tas li koj hais li ko mas koj tsis muaj pov thawj tim khawv dab tsi, koj cia li muab koj tus vauv tua li no mas ntshe neeg zej zog ntiag tog qaum pem yuav xyav koj mus rau qhov tsis zoo. Puas chawj tsum, kav tsij rov qab mus nyob twj ywm xwb. Thaum twg muaj pov thawj tim khawv txaus txaus lawm mam li ntes kiag xwb, tua pov tseg yeej tsis tau lig. Txav Yeeb kuj tsis pom qab ua li cas ces Txav Yeeb thiaj li tau rov qab los tsev, los ua ib lub neej nyob ntshai ntshai tsis pom qab ua zaj twg tag nrho. Ces twb muaj ib hnub tub Ntxoov Kav txawm taug kev los ze zuj zus rau hauv lawv lub zos no. Hnub no ces tub Ntxoov Kav txawm taug kev los lig puag nraum ib lub zos los mus ces ntshe twb lig lawm. Tub Ntxoov Kav txawm los mus so puag nraum ib tug nyuag dej, ib sab nyuag qab roob, dej nrov ri ri ruag ruag xwb. Hmo no tub Ntxoov Kav los mus rauv taws tsuag tsuag, noj me ntsis hmo tag nrho, cua tuaj ntxiag. Tub Ntxoov Kav suav tsuag tsuag ntiv tes tag nrho, hmo no poob rau ib hmo tsis tshua zoo pes tsawg. Tej zaum yuav muaj tej yam dab tsi los kov thiab. Ces tub Ntxoov Kav twb txheev tsuag tsuag tub Ntxoov Kav cov txuj ci khawv koob, rho loo tub Ntxoov Kav rab ntaj kos tsuag tsuag ncig tag nrho, nkaug kiag rau tom hauv ntej. Lub qhov cub mas tub Ntxoov Kav yeej tsis pub tuag li. Ib pliag ntshis tav caij neeg pw ntsiag zoj xwb cua tuaj txias zias, hnov nplooj qhua poob zeeg tsaws, hnov zoo li muaj ib tug neeg taug kev puag tim roob tid tuaj lawm, zoo li yog tawm ib tug tsau thiab. Tiam sis ua cas thaum tuaj ze zus ze zus, ces txawm cia li tsis pom tus tsau ntawd cig li lawm. Txawm cia li hnov ib lub suab tsuj khaub tuaj mus xaus nkaus puag tom roob lawm xwb. Tos nco xwb ces tub Ntxoov Kav hnov ib tug ntxhiab mas tsw kub hnyiab tsw nyoos ntxiag, sua zog ntawm tub Ntxoov Kav ib sab ntawd rho plaws rau sab tod, uas nplooj qhua poob zeeg tsaws, ho pom nplooj ntoo mas co nto xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li xav zoj hais tias, Yuav tsum yog tsov lawm xwb xwb lawm. Tub Ntxoov Kav rho loo hauv Tub Ntxoov Kav lub hnab tso plhuav ob tug ntseeb liab ya plaws. Tub Ntxoov Kav ob tug ntseeb liab ntawd lwm peb lwm saum Tub Ntxoov Kav taub hau ya plaws tuaj mus teb rau nrad ib lub hauv paus ntoo xa ua nws hauv paus ntoo tawg rhe tib tug txiv tsov quaj nrov mlaus rau nrad. Daj daum nrov poog rau nram ntej, Tub Ntxoov Kav thiaj li rho loo tso plhuav tib tug nyuj ciab ya plaws tuaj mus nrov phooj rau sab nram qab roob nrad ntxiv xwb ua nws lub suab tsov ntawd quaj tib lub suab laus laus nrov mlaus ploj puag tim roob nyooj nyooj puag tim roob. Ces txawm cia li tsis tau luag los thab Tub Ntxoov Kav nyob rau hmo no kiag li lawm. Ces Tub Ntxoov Kav nyob nyob ib pliag pom ob tug ntseeb liab thiab tus nyuj ciab rov qab ya los, Tub Ntxoov Kav muab txais ntsaws hauv Tub Ntxoov Kav lub hnab tas li lawm. Kaj ntug tag kis ua ciav ho pom tus vauv rov qab los txog tsev los tib tug sab sab, ua cas ntshav ntswg nrog tau ob teev. Ces ua cas twb kaj kaj ntug lawm na, tus vauv twb sab sab ces ntshe tus vauv mus so puag tim roob tid lawm. Yawm txiv thiaj li tau noog tus vauv Tooj Ntsha hais tias, Ob, me vauv Tooj Ntsha, koj mus dab tsi los ua cas tas tsim no koj mam li los? Tus vauv thiaj txawm hais tias, Ob, txiv laus, nag hmo kuv mus muab ib xub muv rau tim lub nyuag roob dej sib tshuam rau tid no mas heev tiag tiag xub muv tid os, plev kuv mas ua rau kuv mas tsis paub hais. Ib ce mas laim ntoos ho qaug pes coog mas kuv tsa taw ntxeev tiaj khwb rwg puag nram roob, ua rau kuv ces ntuav ntshav qhi rau nrad. Kuv pw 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 ces ua cas ntuj kaj ces kuv mam li los xwb. Xub muv ntawd mas heev tiag tiag, yog hais tias lwm hmo tseem nyob thiab kuv mus muab kom tau xwb xwb li. Tooj Ntsha thiaj txawm hais tias, Ub, me vauv puas chawj? Yog hais tias xub muv ntawd heev ces tsis txhob mus muab ntshe yuav zoo dua na. Thaum no ces Tooj Ntsha thiaj los mus pw tib tug nyuag qaj qaug nyom rau hauv txaj, ho nws poj niam los kuj tseem sab sab kawg li. Thaum no ces yawg tsis paub hais, yawg Txav Yeeb nkawd ob niam txiv ces tshee hna lawm xwb, ub, tsis tau luag li lauj. Zaum no yuav ua li cas lauj, nyuaj siab kawg nkaus thiab tsis pom qab ua zaj twg tag nrho thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na, Tub Ntxoov Kav ntu no tej zaum yuav muab tham ncua tseg ua ntej txij no tso. Ntu tom ntej no tseem yog ib ntu lom zem zoo mloog kawg li thiab. Tub Ntxoov Kav yuav los pab lub zej lub zos ntawm no, yuav los tawm tsam nrog yawg Npoj Thaub Cas, thiab yuav los pab los yog yuav los tawm tsam tus tub Tooj Ntsha no thiab. Mas ntu tom ntej no tseem yog ib ntu lom zem zoo mloog kawg li, vam thiab cia siab sawv daws mloog tag los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.